Nos ta ban kuminsá ku e webinar di awe. Miami akinan tambe bon aparte di liderazgo ku ta e kurason di un di un e kurason di un lider, kurason di liderazgo. A Miami tambe aparte di esei leadership ku mindset e kombinashon perfekto. Mi ta bai tin slides awe un kombinashon tambe di papiando di kombinashon perfekto un kombinashon di ingles ku papiamentu. E slidenan ta pero ami mes lo presentá tur kos na papiamentu. E slidenan di lider liderazgo ta na ingles entonces nan di mindset ku ta bin un tiki mas despues ta na papiamentu. Pero tur kos mi ta papia na papiamentu, preguntanan nan por bini na papiamentu òf na ingles òf na hulandes, e idioma ku bo ta stima mas fásil, mas kómodo kuné, bo por hasi bo preguntanan libremente den idioma ku bo ke. Ke bisa bon tardi, djis menshoná e nòmber di e meneer ku señor Corazol ta ah, John Maxwell, John Maxwell ta e nòmber di e meneer, e ta e e eksperto mundial number uno tokante di liderazgo, yes. Anto bo ta mira nan tambe den e e sil ku mi tin aki riba nan e ta skibi su nòmber skibi John Maxwell Team Certified Member, so mi ta sertifiká dor di John Maxwell. Ok, bon. Bon, aki nos ta mira atrobe John Maxwell su quote, esaki ta loke ku e ta para p'e, semper e ta bisa tambe, Everything rises and falls on leadership. Dus tur kos ta lanta i kai ku liderazgo. Ami a eksperensiá esei pa mi mes ku ta bèrdat, den organisashonnan ku mi a traha òf den organisashonnan ku mi ta boluntariamente den dje, sea komo miembro òf komo lider, mi ta mira bèrdat ku tur e lokual ku e organisashon ta, kon e ta bai, si e ta bai bon, si e ta bai malu, tin di haber ku e lider, esun ku ta na kabes. Si esun ku ta na kabes no ta hasiendo su trabou manera debe ser, henter e organisashon ta sufri i henter e organisashon mes tambe por, na modo di papia, den e mas ekstremo e por kai den otro, tur kos por basha den otro si e liderazgo no ta fuerte, si e liderazgo no ta bon. Ke men esaki sigur sigur Mi ta di akuerdo ku ne 100%, anto mi ke pa bo evaluá den bo mes kaso tambe pa bo mes un rato awor ki kon abo eksperensiá esaki. Sea ku bo mes ta lider òf bo ta lider, bo ta bo ta bou di un lider den kualke organisashon si bo ta mira ke e ponensia aki ta bèrdat, ku bèrdat berdaderamente tur kos ta kai i lanta ku liderazgo. So di la einan e kos ta kuminsá. E kos ta bini di ariba bai abou. Manera ku e liderazgo ta, asina e organisashon tambe lo ta. Si liderazgo ta fuerte, bo ta mira e organisashon lo ta fuerte, e hendenan ku ta den e organisashon tambe lo sigui e liderazgo ku ta sa kiko nan ta bezig kuné, tur hende lo ta entusiasmá. Si liderazgo ta swak, e hendenan tambe ta bira ya lali lali, nan ta wòri, pasobra lidernan mes no ta wòri, wèl ya nos tampoko no ta wòri mashá. Asina e kos ta bai. Ke men, p'esei liderazgo ta hopi importante. Aki nos ta papia ora awor aki di importancia di liderazgo, cu ora bo bira un lider anto cu bo mehora bo habilidad di liderazgo, bo por ta un miño lider, un lider fuerte, esey ta haci tur cos miño. Den henter e mundo aki lo bira un miño caminda pa nos biba, nos tur lo tin miño bida, nos por wak den nos pais Corsou mes, si nos liderazgo di pais, den e caso aki nos gobierno ta Hasi e kosnan manera mester ta. Nos tur ta biba bon, nos tur ta biba trankil, nos tur ta biba felis. Pero si kos no ta bai bon, bo ta mira tin hopi reklamo, hendenan no ta kontentu, etsetera, etsetera. Ke men, mas mihó lider nos ta pa esnan ku ta sigui nos, mas mihó nos mes lo ta i nan tambe lo ta. Pasobra, manera nos a bisa kaba, manera John Maxwell ta bisa, tur kos ta kai i lanta ku liderazgo. Awor ta p'esei ta importante pa nos ta miño lidernan. Nos komo entrepreneurs, komo empresarionan, nos ta lidernan si nos ta sigui, si nos tin hende ta traha bou nos, nos ta lider pa esnan ku ta traha pa nos. Si no, si esei no ta e kaso, ta nos mes ta traha nos so. Nos ta lider en todo kaso pa esnan ku nos ta presta e servisio na nan, ku nos ta bende produkto, nos klientenan, nos ta einan un lider pasobra nos, nan ta bini pa nos buska informashon, buska solushon, buska paña kontesta serka nos. Ok, men nos ta funshoná komo lider. Anto nos mester hasi lo mas posibel pa nos desaroyá nos potensial ku nos tin di ta lider. Komo empresario sigur sigur nos tin e ròl di ta un lider. Anto si nos ta bon den esaki, tur kos lo kambia den nos bida. Nos ta mira kinan. Nos lo bira mas efektivo komo lider si nos sa kon nos kiko ta e abilidatnan, kiko ta e prinsipionan di liderazgo, nos lo ta mas efektivo. Nos lo por kita for di nos debilidatnan si nos sa kon ta bon lider. I tambe ora bo ta un lider, bo tin hende huntu ku bo, ta traha huntu ku bo, di mes ora nan ta komplementá bo den bo den bo debilidat i loke ku nan ta ménos bon den dje, abo ta fuerte, loke ku abo no ta dje fuerte i nan si ta fuerte, nos ta komplementá otro, e ta kita for di nos debilidat. Nos trabou ta wòrdu dividí si nos ta traha ku un tim, unda nos so tin ku hasi tur kos, nos por delegá trabou, wen nos ta parti e workload. I klaro, nos por multipliká nos impakto, mas mihó lider nos ta, mas impakto nos tin, i nos ta multipliká nos impakto pa ku nos hendenan na trabou, den nos kompania i pa ku nos klientenan. Pues, mas mihó nos ta un lider, mas mihó impakto pa nos i pa esnan rondó di nos. Awor, importante pa nos sa ta ku liderazgo no ta tokante título òf un posishon òf e e organisashon, e flowchart, e organizational chart, e organigram, esei ta pone pasobra abo nòmber ta ariba anto p'esei bo ta lider. No, liderazgo ke men ku nos tin influensia riba otro. Esaki ta otro definishon mas, otro algu otro mas ku John Maxwell ta masha konosí p'e, esei e ta bisa, ku liderazgo ta trata di influensiá otro. Anto esei ta e kos bunita, pasobra liderazgo ke men influensiá, mi bisa influensia ta e komienso di liderazgo berdadero, anto nos tur por influensiá otro. Es mas, nos tur ta influensiá un òf mas hende den nos bida. E ta bisa ki nan tambe James George, su un otro un hende ku ta famoso den e parti di su su dicho ki nan ke el a bisa tokante di liderazgo. Bisa, Leadership is the ability to obtain followers. Sí, liderazgo ta kai i lanta ku si bo tin hende ta sigui bo sí òf no. Pasobra bo por yama bo mes un lider si no tin hende ta sigui bo. De bèrdat, bo ta un lider di hende. Yes, esei bo ta, bo ta un lider di hende, ke men e abilidat di haña hende pa sigui bo, esei ya kaba ta pone ku bo ta bira un lider. Si tin hende ta sigui bo, bo ta un lider. Mi ta bisa ku bo ta un bon lider òf mal lider, pero bo tin influensia, nan ta siguiendo bo, ke men bo ta un lider. Anto ora bo evaluá bo mes, bo bida, pensa, Unda abo lo por oumentá bo influensia pa asina bo por bira mihó lider? Serka ken? Ken ta e nan rònt di bo ku bo por oumentá bo influensia riba nan? Nos ta bin bèk riba e tópiko di influensia aki. Pasobra e ta e no tin vários kos ta kai bo influensia. Pero ya kaba nos mester kuminsá pensa ku hepa, liderazgo no ke men ku mi mester tin un sierto posishon. No, mi mester tin influensia riba esnan rondó di mi anto ku nan ta dispuesto na sigui mi. Anto nos por kuminsá papia di liderazgo. Oke? Anto akinan nos ta mira un tiki mas detayá. Liderazgo ta influensia, nada mas i nada ménos. Ha, leadership is influence, nothing more, nothing less. Titles don't have much value when it comes to leading. Título no tin masha balor ora ora ta trata di liderazgo. Ta un otro manera di pensa, papiando di mindset, nos ta papia di mindset, bo esaki ta kuminsá akinan, e mindset di lider ta kuminsá akinan pa nos realisá ku nin a ber ku título, ku nos posishon. E tin tin masha balor ora nos ta lider, título òf posishon. Rònt di nos nos ta mira ku masha hende ta pone masha balor riba título i posishon, dor nan ta lider, pero no ta asina ta en realidat. Liderazgo berdadero no por wòrdu apuntá, no por wòrdu duná, bo por gana un un bo por haña un nominashon komo lider, en realidat, aunke esei ta wòrdu hasí, pero e nominashon ei tin ku bini di esnan ku ta sigui bo, ku nan ke sigui bo si òf no, pa bisa ku bo ta un lider riba nan si òf no. Ok, dus nos por wòrdu apuntá òf asigná komo lider. Liderazgo berdadero ta bini di influensia solamente. Ok, anto influensia no por wòrdu mandá, diktá riba un hende. Influensia bo ta gan'é. Meskos bisa rèspèt tampoco bo por obliga un hende pa respetá bo. Bo tin ku gana su rèspèt, wèl mesun kos den e parti di influensia bo ta influensia un hende, bo ta gana influensia kuné, no ku bo ta oblig'é bisa e awor mi tin influensia riba bo. No, lo bo repará ku bo tin influensia riba dje kon e ta atendé kon ku bo. Yes? Ok. Bon, mi ta spera ku te ku awor aki e ta duidelijk, e ta kla, e ta lógiko tambe bo por komprondé. Nos ta bai kambia nos mindset un tiki, nos manera di pensa i wak liderazgo. Ken sigui siguiente kinan? Aha. Kon liderazgo ta funshoná awor? Nos a bisa kaba dor di influensiá otro. Esei ta e promé paso. Pa bo ta un lider, kende ku mester sigui bo, tòg? Nos a bisa esei kaba, anto nos ta mira den e plachi kinan. Bisa, Si bo ta pensa ku bo ta guiando un hende, bo ta liderando, anto bo drei bo kara wak i no tin niun hende ta sigui bo, bo no ta liderando, bo ta djis kanando, bai pa un kaminata, you're just taking a walk. Pasobra no tin niun hende ta sigui bo, ke men bo no ta lider. No kere mes ku bo ta un lider si no tin niun hende ta sigui bo. Nos a mira kaba ku James Georges a bisa, tòg? Leadership is the ability to obtain followers. Ok, anto pues liderazgo no ta e abilidad di haña un posicion, pero e abilidad di laga hende sigui bo, e abilidad di influencia hende te n'e punto cu nan ta dispuesto na sigui bo. Nos por mira por ehempel, manera bo a bisa, no tin di haber cu si bo ta un bon lider of un mal lider, den sentido cu si bo ta, hende ta haña cu bo ta un bon lider of mal lider, pasobra por ehempel Hitler, Bo puntra kalke hende den e mundo aki, mi ta kere niun hende ta bisa bo ku nan ta haña ku Hitler a hasi bon. Pero e lider tabata, Hitler tabata un lider, si nos gusta òf no, lider e tabata sigur, pasobra e tin influensia riba miles i miles, si no miyones di hende. E tabata tin influensia. Es mas, na diesnuebe trinta i nuebe, si mi no ta kiboká, e e magazine Time, Time Magazine, nan a nombra Hitler Man of the Year e aña ei. Ta ta nèt promé ku djis promé ku guera a kuminsá, Segundo Guera Mundial, pasobra e ta tin asina tantu influensia riba e nan rònt di dje. Yes, ke men esei ta bisa ku bo ta un lider, influensia ku bo tin riba hende. Hende por haña bo un bon lider òf nò, bo por ta un, bisa un hende ku nan ta bisa un diktador bo ta, pero si nan ta sigui bo, nan mes ke sigui bo, Ya, si ka diktador tin biaha ta ke ta obligá bo ta obligá nan sigui bo. Pero si bo wak rònt di nos awendia tin hopi lidernan ku hendenan ta sigui nan pero tòg otronan ta bisa ta diktadornan ta. Pero ta e perspektiva. Pasobra si bo tin hende ta sigui bo pasobra nan ke, bon bo bisa ora ku ta un diktador bo ta pasobra hendenan ta skohe pa sigui bo. Lider bo ta sigur, nan ta siguiendo bo. Nos por mira Bin Laden tabata un lider, sea nos gusta of no. Martin Luther King Junior tabata un lider, Mama Teresa tabata un lider, Mandela, Nelson Mandela tabata un lider, Jesus di Nazaret tabata un lider. Tur tabata tin hende ta sigui nan y cu ta sigui nan den cierto sentido te cu awe mes tambe. Yes? Kòrda mo si tin pregunta nos por hasi den Q&A òf si tin remarke nos por hasi den chat. Nos ta sigui riba e parti di influensia. Un tiki mas in splikashon tokante di influensia. Tur hende ta influensiá un hende. Tur hende ta influensiá. I es mas, nos ta influensiá muchu mas ku solamente un hende. Tin un estudio ku a wòrdu hasi ku ta bisa ku tur hende ta influensiá alrededor di 10,000 persona durante nan bida. Ok, asta si bo ta un introvert, asta si bo ta un hende introvertido, ok, ku bo ta basta mas teruggetrokken, bo no ta eifon ta papia henter ora tur hende, bo ta den limelight, bo ta un hende introvertido, asta asina durante bo bida bo ta influensiá 10,000 hende. Nos ta mira bèrdat, so tur hende ta influensiá, asta un baby tin influensia. Sí òf nò? Pensa un ratu. Ora bo mira un baby ta yora no, ki bo ta hasi? Ki bo ta hasi? Hopi hende ta bai bai kue is'é, karg'é, zoy'é pa e stòp di yora. Esei ki men ke e baby tin influensia. Pasobra el a yora laga bo bai hasi algu, e tin influensia. Ta nos mira si asta un baby tin influensia, tur hende tin influensia. Pero e punto ta ku nos no sa presis ken ta tur hendenan ku nos ta influensiá i kon leu, te te ki grado nos ta influensiá nan. Dibia nos tin influensia di bo hende nos no sa mes. Ta despues hopi tempu por ta hende ta bin bisa nos. Anto nos influensia por bai tantu positivamente komo negativamente. Bo mester Bo mester hopi konsiente di esei. Nos mester trata nos mas posibel di influensia hende positivamente, klaro. Ku ta ku ta edifiká otro hende i no kibra otro hende, yes? Anto, e mihó invershon den mañan ta pa nos desaroyá nos influensia awe. Dikon esaki ta bèrdat? Dikon nos ta kere nos tin ku influensiá òf òf desaroyá nos influensia awe? Anto esei ta duna nos un mihó return pa mañan, pa nos invershon, pa nos invertí den mañan. Sí, e ta simpel, pasobra si nos tin influensia ku otro hende, esei men nos tin otro hende ta dispuesto pa sigui nos òf pa yuda nos. Anto si nos tin metanan den bida aki, nos nunka por hasi nada nos so. Nos ta ke nos por hasi tur kos nos so. Nos por hasi kos nos so te un sierto grado, pero mayoria kos den bida ku nos ke logra nos tin mester di otro hende. Yes, ke men mas influensia bo tin ku otro, awor bo tambe ta bo ta benefisiá pasobra bo ta benefisiá nan pasobra bo ta yuda guia nan, liderá nan den un bon e manera positivo, pero al, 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 a cambio bo ta haña bek ku nan tambe ta dispuesto di sigui bo, dispuesto di yuda bo. Bo ta mira, bo sa den bo bida tambe ken den nan bo tin influencia ku nan. Bo sa bon bon, pasobra ora bo mester di un fabor, bo sa sa ka ken bo ta bai tòg? Bo sa ken ta mas dispuesto pa bisa bo un sí ora bo mester un fabor. Awel e hendenan ta esun ku bo tin mas influencia serka nan. Ok, hasta kosnan di mas chikí ku bo hasi por influensiá un hende, por tin influensia riba un hende. Ta p'esei hopi bia maestro i maestranan ku tin mucha chikitu na na skol, nan influensia ta asina importante, nan por hasi kos ku por desaroyá yuda desaroyá un mucha asina positivamente, pero al kontrario tambe nan por yuda kibra un mucha fe chikitu hopi tambe ku e palabranan i e kosnan ku nan bisa un mucha. So asina poderoso influensia ta. Ok, nan a mira. Ok, mi ta bayendo hopi lier, ta interesante, tin posibilidad cu lo por slow down a little bit, modo cu por scribi segun ta haci anotacion. Mi ta purba slow down un tiki, pasobra mi tin hopi cos di pasa door di dje, anto e tempo ta cortico, pero e slidenan, no preocupa bo pa e slidenan netamente, so eseinan sigur sigur lo mi pone nan disponibel despues di awe, donde bo ta bai haña e slidenan. Pa bo mes uso sí, claro, no ta pa comparti cu otro hendenan, pa bo mes nan ka bini ka tuma e tempo di ta akinan, mi ta honra bosnan, anto e slidenan ta pa bo propio uso, no pa comparti, anto si bo ke hasi anotacion ora di cosnan cu no ta riba e slidenan, sí, claro, bo por hasi eseinan. Anto mi ta bai purba ora di ba mi speed un tiki asina, pa tòg, pero tòg mi por logra pasa dor di tur e materia di awe. Pero e slidenan mes bo no wòrdu bai sinta kopia nan literalmente pasobra bo ta bai haña nan. Ok? Hopi bon. Yes, sí. Ok, nos a kaba ku esaki. Kòrbon, si tin pregunta, no duda pa hasi den e Q and A, mi t'ei pa kontestá eseinan. Ok, dus, pa resumí un tiki, nos ta mira, leadership is influence, nothing more, nothing less, nos a bisa esei kaba tòg, liderazgo ta influensia nada mas i nada ménos. Anto de kon bo por haña influensia serka otro hende? Kon bo por oumentá bo influensia serka otro hende si bo ke ta un lider? Ta así ta un lider tòg influensia, wèl kon? Kon nos ta oumentá influensia? Nos ta nos ta haña influensia? Wèl, simplemente dor di invertí den hende. It's all about people, right? Invertí den hende. Anto kon? Kon nos ta invertí den hende? Dor di duna nan nos tempu. Duna nan nos tempu. Asina nos ta invertí den hende. Tempu shonando ta un kos masha masha balioso. Hopi bia nos ta tene hende ta bisa time is money. Sí, mi tambe ta kere time is money. Pero mas ke esei, time is your life. Pasobra tempu bo por haña bek. Ora e tempu pasa bo por haña bek. Sèn bo por pèrdè sèn, bo bo por traha sèn atrobe, bo por remplasá e sèn ku bo a pèrdè. Pero e tempu ku bo a pèrdè ei, bo no por haña nunka mas bek. Awor aki nos tur dos, nos ami i bosonan tur, nos ta invertiendo tempu di nos bida awor aki balioso ku nos ta haña nunka mas bek. Pues e tempu aki ta awor ke t'ei. Pero mi ta konfia i mi tin sigur ku e tempu ke bèrdat un tempu balioso ku nos tur lo sali ganá for di dje ku mas konosementu, ku toolsnan, heramientanan pa nos por ta mihó lidernan i pa nos por traha riba nos mindset pa futuro. Pero sí, men ora bo duna hende bo tempu, bo ta dun'é un pida di bo bida. Ta p'esei tempu ta asina balioso. Anto ora nos ke haña influensia ku e, nos mester pasa tempu ku un hende si nos ke tin influensia kuné. Un pokera bo ta bai tin influensia riba un hende, anto nunka bo no ta disponibel pa e hende. Si e hende mester bo pa algu, no, mi por. No, anto ora bo no tin niun influensia aserka e hende tampoko. Ta kuminsá na invertí tempu den e hende, dun'é atenshon, skucha e hende, wak su nesesidatnan, yud'é, yud'é pa e bai dilanti. Asina nos ta haña influensia serka un hende, dor di invertí tempu den e hende. Ok? Asina e kos ta bai. Anto esei nos ta mira riba tur tereno di nos bida. Un, si nos tin un shèf ku no ke duna niun nos niun momento, e no nunka tin tempu pa nos, ya nos a mi tin masha konfiansa ni rèspèt por ta pa e hende ei, pasobra no ke tin tempu pa mi, bèrdat? Pero si e ta tuma tempu pa bo, e t'ei nan. Ora bo mester un guiansa, e t'ei. Ora bo mester un sosten, e t'ei. Claro, ora e puntra bo un cos, bo ta dispuesto pa haci loke e pidi bo pasobra bo sa cu e tambe ta ei pa bo ora abo tin necesidad, no ta berdad? Entonces asina e ta bai, e ta simpel, pero hopi hende ta para ketu den liderazgo cu ta asina e ta bai. Nos ta mira e ta bai asina den amistad, nos ta mira e ta bai asina den relacionnan, por ta relacion amoroso of relacion di trabao, pero. Den liderazgo ta mesun kos. Ok? Bueno, awor nos a yega na e punto di nivelnan di liderazgo. Ok, nos tin sinku nivel di liderazgo, esaki tambe ta di John Maxwell for di e buki ku e tin. E buki, trouwens esaki ta e buki. Um, ora mira, tu esaki ta e buki di mi ta papiando di dje, The Five Levels of Leadership. E ta henter un buki. Pero nos ta bai awoki riba solamente masha masha kortiku e highlightnan di kiko ta e sinku nivelnan di liderazgo. Anto wak si bo ta rekonosé bo mes òf otro lidernan ku a deal ku nan, unda bo ta rekonosé nan, den kua nivel nan ta. Abo tambe, evaluá bo mes tambe tanten mi ta splikando. Nos ta kuminsá ku esun te abou. Ok, esun te abou ta bisa number un, position. Ok, position. I nan nos ta papia di rights, derechinan. Ok, so e lider tin sierto derechi pasobra e ta un lider. Pasobra su posishon, e nan tin nada mas e posishon di liderazgo. Of e komienso nos ta bisa ku liderazgo no por wòrdu apuntá ni bo por haña eigenlijk un posishon. Pero ya den trabou bia ta asina ta bai. Nan ta apuntá bo, bo ta baña e título di supervisor, di manager, di chef, di directeur, pa wòrdu apuntá komo un lider. Ok, nos ta ok, bon, bon, masha bunita, bo ta un lider riba e nivel di mas básiko, riba e nivel number un te ayabou. Esei ta un lider posishonal. Ok, nan bo tin derechi baña outoridat komo lider, ariba bo outoridat a bini, un hende riba bo a duna bo e outoridat ei, anto kina hendenan ta sigui bo pasobra nan mester sigui bo, nan no tin un eskoho, nan ta sigui bo pasobra nan mester sigui bo, esei ta e promé posishon. Entonces ta bisa kinan, e ta bisa kinan e positional leader ei, e lider posishonal ei, ta un bon kaminda pa nos kuminsá, pero ta un kaminda teribel pa nos keda. Pasobra nos a bisa kaba, liderazgo no ta di haber ku título, posishon. Ok, dus nos por kuminsá einan, kei nada kontra, pero nos por keda einan. Si nos keda einan, nos no ta bon bezig. Ok, esei ta e promé. Nos ta un tiki mas algun, e siguiente slide un tiki mas detaye. Di dos, di dos nivel, keda permit, permission. Ok, einan nos ta papia riba tokante relashon ku hendenan ku ta sigui bo. Ok, aki nan hendenan ta bai sigui bo, no pasobra nan mester sigui bo, pero pasobra nan ke sigui bo. Boluntariamente nan ta sigui bo. Ok, leadership is getting people to work for you when they are not obligated. Ok, nan mes ta skohe boluntariamente sin obligashon ku nan ke sigui bo. Anto esaki ta e nivel kaminda bo ta mira hopi bia den organisashonnan non-profit, por ehempel, of organisashonnan síviko manera un Jaycees, un Kiwanis, Lions, tipo kosnan asina, i Rotaract, Padvinderij, tur e tipo di organisashonnan sívikonan ei ta, esei ta e ta algu ku ta boluntario, niun ta obligá, niun ta wòrdu pagá, pero nan ta sigui e lidernan aki pasobra nan ke. Ok, e nan ta duna nan, bo ta haña pèrmit di hendenan aki pa bo ta nan lider. E ta basá riba tene un rela, bo tin, bo tin un relashon ku hendenan aki ta sinti nan mes bon ku bo, anto nan ta skohe pa nan sigui bo. Ok, esei ta number dos. Nos ta ban un tiki mas haltu riba e e e trapi aki, ku ta Number tres, produkshon. Bo ta un lider riba nivel di produkshon. You're getting things done. Akinan bo ta duna resultado. Ok? Bo ta presta. Anto kinan hendenan ta sigui bo pasobra loke ku bo a hasi pa organisashon. Ke nos ta rekonosé esei tambe ta importante. Pasobra masha bunita ku, por ehèmpel, bo ta bai riba nivel number dos, bo no a keda nivel number un, bo a bai ariba, bo a bai na e nivel di pèrmit, ku hendenan ta sigui bo pasobra nan ke, no pasobra nan ta obligá. Pero si ta einan su bo ta keda riba e parti di, oh, mi tin bon relashon, tur hende ta happy, tur hende ta kontentu ku otro, pero nada no ta wòrdu hasi, nada no ta wòrdu lográ, mesun leu nos a keda. I es mas, hopi hende ta kuminsá kansa, nan ta bisa, no, mi ta mira nos ta bai dilanti, nan nan ke, nan ke, nan tin e drive di produsí, di logra, di tin éksito, yes? Anto pa ta einan bo mester yega na un lider number tres, di riba nivel di produkshon, getting things done, resultado, ta papia pa nan mes. Ok? So far so good, ta duidelijk? E speed tambe ta bon? Ok, nos ta ban sigui. Nivel number kuater, ta sigui subi e trapi. Por cierto, bo, bo ta subi echt di nivel pa nivel. Bo por kere ku bo por salta un nivel. It doesn't work that way. E ta bai asina, bo ta bai di nivel pa nivel. Bo por salta unu. Ok, bo tin ku work your way up, manera nan ta bisa na ingles. Anto, Si bo bai den un organisashon nobo ku niun no konosé bo, bo ta yama ta kuminsá bèk fei number un. Fei e positional leader atrobe pa bo atrobe subi bai ariba. Pasobra nan tin ku konosé bo, bo tin ku traha bo influensia. Tòg? Ke men ta asina e ta bai. Ok, nos yega number kuater, akinan nos ta papia di people development. Akinan nos ta bai papia di parti di reprodukshon, bo ta reprodusí otro lidernan, bo ta traha lidernan ku ta sigui bo, nan tambe ta bira lider, bo ke yuda nan pa nan tambe bira lider i no simplemente sigui komo siguidó. Anto akinan ta bisa hendenan ta sigui bo pasobra loke bo hasi pa nan, loke bo a hasi pa nan personalmente, loke bo a nifiká den nan bida. Ok, esaki ta bai ta ègt bo mira Rosa tra riba e parti di e e reprodukshon i i kon bo ta empoderá otro hende. Kisa leaders become great not because of their power but because of their ability to empower others. Bo ta ban empoderá otronan pa nan tambe bira lider. Anto bo ta mira ku mas nan ta bai sigui bo ainda pasobra loke bo hasi pa nan personalmente ke ba nifiká pa nan. Ok, laga mi wak mi ta mira algu aki den chat. Ok, ta bayendo bon. Mi ta contento. Ok, speed tambe a ba un tiki bon, bon, bon. Masha bon mes. Ok. Alright, nou nos ta ban yega na e top, ku ta e pinnacle, e top. Ah, si ta e pinnacle, e top. Si ta bisa pinnacle. Akinan nos ta basa riba respet. Respet pa e lider. People follow you because of who you are and what you represent. People follow you because of who you are and what you represent. Mi akinan e ta riba e nivel personal ken abo ta, kiko bo ta para p'e, kiko bo ta representá. Bo yega na e top top di liderazgo, hendenan ta ta sigui bo pasobra nan tin rèspèt pa bo komo lider, nan ta respetá bo. E ta base di bo reputashon, ok. Anto e ta bai mas aleu ku solamente abo òf bo organisashon. Pasobra asta ora bo muri mes akinan, si bo ta un pinnacle leader, pinnacle level leader, asta ora bo muri ainda nan ta mira bo komo lider, nan ta sigui bo, bo ideologia. Ke men bo liderazgo ta bai mas aleu di bo propio bida òf bo pais asta òf bo organisashon. Hendenan manera Nelson Mandela, nos papia di dje awor, òf Martin Luther King, Hesus di Nazaret, Mama Teresa, tur esnan ki asta nan a muri, pero ainda hende ta papia di nan komo e lidernan. Bo bo puntra hende ken ta un lider pa bo, e ta mi e lider di tur lider, lider di tur tempu, bo hende sa bo Hesus. Yes, ke men esakinan ta lidernan ku ta surpasá nan mes tempu i nan mes Ya, nan solamente nan influencia ei, e ta bai muchu mas leu. A no ta tur hende ta logra e nivel aki. Ok, no ta tur hende por logra e nivel aki, pasobra ta a base di rèspèt i bo reputashon. It takes a lifetime hopi bia, anto no ta tur hende ta logr'é. No ta un kos ku nos tin den nos kòntròl tampoko, pasobra ta a base di rèspèt i nos no por obligá hende respetá nos. I e ta a base di nos reputashon. Ke men ta kiko nos ta laga atras. Men ta hendenan ta sigui nos, si nos yega na e nivel aki mes, si nos logra yega, so ta masha poko lider ta logra yega na e nivel aki di Pinnacle, pero esei no ta kita ku nos no tin ku tin e aspirashon, nos tin ku hasi tur nos esfuerso di si purba traha riba nos influensia di tal manera ku nos por laga e legado aki ku ta bai mas leu ku nos propio bida òf nos pais òf nos organisashon i trata na yega di ta un nivel, un lider riba nivel di Pinnacle. Ok, awor nos ta bai un tiki detaye riba e kada un nivel. Kuminsando na esun di mas abou, e nivel di posishon numero unu, positional leaders, un lider posishonal. Akinan bo ta mira fásilmente ku hopi bia lidernan aki manera nos bisa un hende ta sigui bo, bo ta un lider posishonal pasobra nan mester, pasobra nan a pone bo komo lider riba nan, un hende a bisa ku abo ta abo ta e supervisor riba nan, ok ya, nan ta sigui bo pasobra bo ta nan supervisor. Pero, si bo no ta un bon lider ku bo tin influensia ku nan en realidat, aparte di bo posishon, aparte di bo título, bo pidi nan yuda bo ku kualke otro kos ku no ta kai bo den nan trabou, nan ta bisa bo kon no. Bo pidi nan hasi un kos den wikènt, no, mi por, mi tin otro kos, mi famia, mi tin otro kompromiso. Pasobra no, nan no tin e, bo no tin e influensia ei ku nan si bo keda simplemente riba e nivel di posishon. Nan ta willing pa bai the extra mile pa bo solamente loke ku tene den nan job description ku nan tin ku sigui bo, bo tin e derecho di bisa nan ok esaki ta bo trabou, bo tin ku hasi esaki, ok nan ta hasié pero te ei, nan ta bai niun mas leu. Pasobra ta solamente a base di bo posishon bo ta un lider. Lidernan ku ta posishonal aki na i nan ta keda einan so nan ta buska seguridat base a base di nan título en bes di nan talento òf nan kapasidat. Ok. Manera mi bisa nan tin e derechi di bisa bo ku bo esaki ta bo bo obligashonnan di trabou pero te einan. Ok. E lidernan di ku tin riba ku ta keda solamente riba nivel di posishon nan ta dependé riba nan influensia riba e influensia di e lider riba nan en bes di nan mes influensia. Pasobra ora nan bisa bo hasi un kos no bo bisa nan no no esei no esei ta kai bo mi job description mi ta hasié. Anto ora nan por bisa bo nada mas nan no tin mas influensia nan ta bai bisa bo well nos chef grandi a bisa ku si bo tin ku hasi tal tal kos. Esei ta ora nan ta bai fia e outoridat riba nan e pero no nan mes outoridat so nan mes influensia ta masha limitá nan mes outoridat ta masha limitá nan ta buska ora esun riba nan bisa ok e chef a bisa nos p'esei nos tin ku hasié p'esei bo tin ku hasié nos ta rekonosé esaki kara bo bisa nos ta analisando e sinku nivelnan aki pensa bon den kua abo ta anto òf hendenan ku bo a mak mi ku tabata bo chef of bo lider kon nan ta ta den ki posishon abo lo pone nan lider di posishon lider di a base di permit ha lider di a base di produkshon a base di people development desaroyo di hende of pinnacle esun di top ke nos ta ban den kada un tan den analisa bo mes kon abo ta i hendenan ku bo a mak mee rond di nan kon abo lo a pone nan komo lider den ki nivel nan ta abo lo a pone nan den dje. E lidernan ku ta riba posishon ya nan no por haña hendenan ku sigui nan mas ayá di nan outoridat definí. Nan ta limitá na e outoridat ku a wòrdu duná na nan. Oke? Pero liderazgo real òf e lidernan real berdadero sa ku un ta bai over di outoridat ku nan a duna bo, ku hende a duna bo. Oke? Outoridat bo tin realmente, bo ta un lider realmente ora otronan ke sigui bo, kontentu, nan ta kontentu di sigui bo, so nan ke, nan nan ta mira ku nan tin un konfiansa den bo, ha, anto nan ta sigui bo tambe ku konfiansa, esei ta liderazgo real, no a base di simplemente un posishon, un titulo òf un outoridat delegá ku hende a duna bo un outoridat. Pensa den bo mes bida, kon bo a yega eksperensiá ku un lider posishonal E riba e nivel ei so el a keda ku el a yega di stroba bo den bo kresementu. Tin di nos a mak mei esei? Ami sigur, ami a make mei ku lidernan ku a keda riba nan nivel posishonal so anto ya nan no tabata yuda bo òf den kaso yuda ami pa krese. Nan ta wak riba nan, nan ta wak pa nan so, pa nan mes, pa nan bai dilanti pero hendenan bou di nan no ta wòri mes, no tin kunes. Yes, si abo a mak mi esey, ok, bo sa hoe het niet moet, kon no mester ta, wak pa abo si hasi miño ora, dus awor ku abo ta den un posishon di liderazgo. Kor bo nos ta lider riba nos klientenan, lider riba esnan ku ta sigui nos, nos por ta lider na kas tambe, kor bo nos bisa liderazgo ta influensia, men tur hende si bo ta un mayor, bo tin yu, òf bo ta un ruman mayor, bo tin un ruman mas chikí bo i bo, Bo ta lider riba nan. Bo tin influensia riba nan. Esei ta liderazgo, tòg? I ya, awor ki nos ta papia di mes den den trabou den entrepreneur, komo empresario, pero e ta bai den tur parti di nos bida nos por ta lider, den tur área. Ok, lidera lidernan real sa e diferensia entre posishon ku influensia. Nos a mira kaba posishon ta mesun kos ku influensia, ha? Anto esei ta mesun kos ku nos bisa e diferensia entre sea un shèf, ha, un bòs, baas, hefe òf un lider. Pasobra bo ta hefe no men bo ta lider. Tin diferensia. Ban wak kiko e diferensia ei ta realmente. Tin un video ku mi ke kompartí ku bosnan. Laga nos pone bon atenshon. Are you guys stupid? I'm the boss and you all must do what I say. You're right, sir. You are the boss. What, newbie? I said you're right, sir. You are the boss. Mm-hmm. You say it without hesitation. That's right. That's why today I'd like to give you something. What is it, newbie? My letter of resignation. Oh, really, newbie? You don't want to work here? Big mistake. Well, as a new employee, your leadership skills make me concerned. And if you don't mind, before I leave, I'd like to give you some parting words. What can you teach me? I can't wait to hear this. Go ahead, new guy. Well, sir, I don't think you're all bad. But somewhere down your path, you got lost. I think you used to be a leader, but now you're just a boss. What's the difference? Well, see, a boss says I, a leader says we. Bosses are blinded by pride while leaders can really see. A leader always asks. Bosses, they command. See, a boss points fingers, but a leader extends a hand. A boss says go. Leaders say let's go. Leaders consider ideas. Bosses say heck no. See, a boss push you down. Leaders will lift you up. Because leaders give love. A boss don't give a What? Bosses use people, abuse people. Leaders groom people. They look for what's good inside and improve people. Leaders have mastered the art of inspiration. Bosses have mastered the art of manipulation. A boss yells and screams like they're on a, a TV show. A leader treats the janitor like the CEO. They are compassionate and know the community comes first. Bosses think culture's something only found in yogurt. Sir, ask yourself this question. I'm not trying to be your teacher, but have you ever heard of a world boss? Nah, I haven't. Or is it world leader? Religious leader, community leader, business leader. Don't you see it? A leader is who you should be. A boss is just meager. Sir, entrepreneurs have a big responsibility. I believe we are the only ones who can save Oh, sorry, Rad. our world. Literally. We? Not politicians, not government. We won't do it religiously. We do it through serving our clients' best needs individually. Our clients. But maybe you think good service won't take you far. Maybe you think if you started to serve, our stock will fall. Our stock. Well, the great Henry Ford will be appalled because he said a business devoted to service will have one worry about profits. Yeah, what's that? They will be embarrassingly large. Sir, this is a higher call. Does that make sense? We are here to work for a dream, not just a paycheck. We are here to be fantastic and sensational, not just transactional, but transformational. Profit comes when we are committed to the vision and we will have the biggest ROI return on intention. Sir, I sincerely hope you change your ways and overcome your obstacles. You teach a lot about leadership here. Mostly, what not to do. Wait, wait, wait. How do you know so much about business? And you said our stock? Who is this guy? Well, the truth is, I lied. I'm not your employee, sir. Who are you? You're mine. I'm the founder of this company, and you need to learn a thing or two about our core meaning. Tomorrow morning, first thing, I'd like to see you at our board meeting. Are you guys Ok, mi ta kon boso a haña e video? Ok, nos a yende bon, mi ta contento, mi ta contento ku e ta bon, ku nos a yende bon. Um, sí, pa mi, ora mi a wak e pa promé bes mi a yende hopi uh, inspirational, mi bisa inspirational. Nos ta mira e um, Algun dje kosnan ku ora bisa ta relatá bèk na algun di e nivelnan di liderazgo ku nos ta papiando di dje awor aki tambe. Nos ta papia di parti di empoderá hende, yuda hende pa nan bira mihó, pa nan por krese, esei ta riba e parti di people development. Nos a mira e parti di nos ke ta fantastic, nos ke ta nos ke logra mas, e parti di produkshon ta bini nan tambe, pero sigur sigur esun e esencia mas grandi tabata e parti di parti posicional. Nos no ke keda na un lider posicional, ha? Nos ke ta un lider ku nan ta sigui nos pasobra nos ta inspira nan i nan ke sigui nos, nos tin influencia positivo ku nan. Ok, aki nos ta mira atrobe un tiki mas e parti di diferencia entre un un hefe y un lider. Nos ta mira kinan, tin un cos riba mi screen akinan, ya. Ok, bo mira otro un comentario aki na ta e video ta mustra bon cla con algun manager ta awendia. Si, lamentablemente cu si. Lamentablemente esey ta asina. Pues, ki ta e diferencianan akinan entre chef, hefe cu lider? E mucha homber mes a papia varios di nan caba den e video. Dus nos ta mira aki na un lider no ta bisa ku ta ami sa tur kos, mi ta wene pa siña en bes di un sábelo todo. Ni hende no gusta un sábelo todo, tòg? Un sábelo todo know it all, ni hende no gusta. Un bòs ta talks more than they listen, juist, masha malu mes, nos tin ku skucha mas ku nos ta papia. Esei ta un lider, skucha mas, ta bisa nos tin dos orea un boka, pa nos skucha dòbel mas tantu ku nos ta papia. En bes di djis duna kontesta nos mester hasi pregunta, anto buska solushon, ok. En bes di kritiká nos tin ku enkurashá, motivá, Yes, ke men hopi bia e kosnan ku nos komo lider tin ku ta mas ayá ku solamente e kos ku ta mensa ku tur hende ta normal voor de hand liggen, mi ta demandá, mi mi ta mi ku yen demanda, bo tin ku kumpli ku tur e konan ku sa bo ta e trahadó, ami ta e shèf. Pero what about bo disi di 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 yuda, di coach, guia e proseso en bes di djis sinta demandá. Awor sa bosses ta bisa Go, leaders say let's go. Yes, nos ban hacié hunto. Ban ban traha como equipo. Nos tur tin nos rol. Niun hende mas importante cu otro. Nos ta inspira, nos ke en bes di pone bisa ken ta su ta ken su culpa ke cos a sosode. No, ni para busca culpa. E cos a sosode, ok, laga nos dreche, laga nos bin ke solucion. Anto bera di mes si bo hasi algu fout e e lider ta papia ku bo despues wak bo sa pa bo no komete mesun fayonan kas kada be tras di otro pero un lider ta realisa ku ora bo hasi fout e ora bo ta siña pero ora nos hasi fayo nos ta siña for di nos fayo si nunka nos no faya kon nos por hasi siña yes esei ta importante ku un lider ta mira berdad e fayo pero no ta mira e fayo komo final e fayo juist ta un un stepping stone un piedra ku bo ta subi stap riba dje pa bo bai haltu bo tin ku faya pa bo Kai pa bo lanta bek i sigui bai dilanti. Faya ta un parti normal di bida. Ok, nos mester straf hende pasobra nan a faya. Esei ta kos ku hopi bia ta sosodé lamentablemente den trabou. Nos a faya, nos ta wòrdu di straf en bes di wòrdu enkurashá pa esfuerso ku nos a hasi. Ok, nos a faya, no a bai bon, pero ok, nos a hasi esfuerso, nos ta siña di nos fayonan. Si nos no faya, nos ta siña. Yes? Ok, esaki nan ta algun puntonan despues nos ta mira diferencia entre un chef, un hefe cu un lider. Ok, e di dos nivel ta papia di permit, ha, permission. Aki nan nos ta papia riba parti di relacion. Cu ora bo bisa cu hendenan no ta sigui bo pasobra nan mester, pero pasobra nan ke. Ok, pues si bo a haña un posicion di lider, Ok, bo a haña permit di bo shef pa bo ta un lider, pero nos ta bai un nivel mas halto awor, nivel number dos. Ok, nos ta bai haña awor akinan, nos ta bai haña permit di nos siguidónan. Ok, nos haña influensia na nivel number dos ku nos ta haña permit di nos siguidónan, di hendenan ku nos ta guia, nan a duna nos permit, no nos shef duna nos outoridat di ta lider, pero hendenan ku nos ta guia nan mes a duna nos e permit di ta nan lider. Ok, anto kinan nos ta bai pa trata riba, nos mester kaba relashon, a bon relashon ku bo hendenan, nos ke bai tin konekshon personal, e pèrdè di invertí tempu den hende, ha, akinan bo tin influensia real serka un hende, so e ta bini di kurason, no di regla òf outoridat, pero di kurason. Ta p'esei nos ta mira kinan e plachi ta bisa, Nobody cares how much you know until they know how much you care. Ok, e ta e parti di e influencia, e conexion personal cu bo tin cu hende, ta bini di curason. Hendenan sa cu bo ta care pa nan, anto ora bo tin influencia cu nan. Nobody knows how much you, nobody cares how much you know until they know how much you care. People won't go along with you if they cannot get along with you. Masha importante. Claro, si nan no ta, si nan no ta get along cu bo, nan ta bay sigui bo, toch? Dus importante ta cu bo tin un bon relacion cu bo hende. Esaki ta e nivel number dos. Ha, permission based on relationships. Awor pensa abo, kon abo ta hasi pa bo haña pèrmit serka bo hendenan pa bo guianan, pa bo lideranan? Ki bo tin ku hasi pa bo haña nan pèrmit, pa bo haña influensia serka nan? Nos a papia di nan tur kaba, nos a bisa, nos a duna e tepnan kaba. Ken asina por bisa mi? Kiko asina bo por hasi pa bo haña e pèrmit pa bo pa bo por guia bo hendenan? Ku nan por duna bo nan pèrmit. Kiko asina bo ta kosnan ku bo por hasi? A base di loke nos a pa mi double check si nos ta pone atenshon. Kiko ta e kosnan ku nos a bisa? Oeps, pardon. Deme un contesta aki nan. Comunica, trata cu respet, sigur sigur. Scucha y trata na comprende y busca solucion. Sigur, master bosan ta, exactamente. Inverti tempo, scucha hende, gana nan confiansa, rela, relaciona cu otro, duna respet. Exacto, duna respet pa bo haña respet a cambio. Claro, masha masha bon mes. Relaciona, aha. Tremendo, boso ta ei, boso ta ei, boso ta bei, boso ta siguiendo, boso ta poniendo atencion. Mi ta haña hopi bon. Tremendo. Ok, nos ta ban sigui. Nivel number tres. Sí, nivel number tres. Esaki ta e nivel di produccion. Nivel number tres. Results, resultado, aki nan ta un un rol. People follow you because of what you have done for the organization. Okay, getting things done, producing results. Okay, nos mester ta consciente cu nos tur ta sea nos ta bay, nos, nos por tin mas un, un tendencia de parti di permit, nivel number dos, of produccion cu ta nivel number tres. Ok, sea nos ta mas, re, nos ta, nos tin mas e tendencia di echt trata riba e relacion cu nos hendenan, of nos ke haña um, resultado cerca nos hendenan. Ke si nos ta mas enfoca riba resultado, nos ta riba nivel tres, produccion. Nos ke resultado con de nada malo, nada malo bo por ke resultado, pasobra nos ke, nos ta den un negoshi, nos tin nos negoshi, pues nos ke resultado, nos ke mira nos bai dilanti, nos ke mira benta subi, nos ke haña entrada, no ta berdad? Nada malo cu resultado. Anto nada malo cu relacion tampoco. Pero mester tin un balansa. Hopi bia nos ta mira su hende ta solamente riba relacion, anto nan no ta wòrdu asina, nan no ta wòrdu logra cos, no ta bai dilanti, cos ta keda stanca, hendenan tambe ta cuminsa bira restless, pasobra ay cos no ta cana, nos ke mira cosnan cana, nos ke tin, nos ke bai dilanti. Nos por keda riba relacion bon so, no, mester tin un balansa. Nos por, anto nos por bai riba hende su resultado so, anto sin enfoca riba e hende mes. Ta manera, hende no ta machine, hende no ta robot. Ah, no, hende tin sintimentu tambe, hende tin aspirashon, hende tin nesesidatnan den bida. Ke nos mester wak nan nesesidatnan wòrdu kumplí, pero tambe nos mester produsí tambe, nan tin ku produsí tambe. Men mester tin e balansa. Ok? Men esei ta loke nos tin ku wak. Nos ke produsí, nos ke ta na relashon so nos niun ta bai dilanti. Ok? Anto kiko abo mes ta? Kon abo ta? Evaluá pa bo mes. Abo ta mas riba e parti di resultado òf e parti di bo ke bon, bo ke ta bon ku hende, bo ke tin un bon relashon ku hende? Kada un di nos tin un mas ke otro, pero nos tin ku zòrg si i mester ta konsiente tambe, konsiente kua bo ta bai mas na mas na dje, pero bo tin ku tin un balansa. So tur dos ta importante. Bo por neglishá ni esun ni e otro. Ok, pasobra ora bo ta bai pa resultado, hendenan ta wòrdu motivá, hendenan ta haña energia, nan ta bai dilanti, nan ta mira kos ta kambia, nan ta mira kos ta bai dilanti. Osea nan ta, sí, nan ta haña mas energia, mas smak, tur kos ta bai dilanti, nos ta bai, nos ta bai, nos ta eksitoso, bo tin e momentum, kos ta bai bon, team ta bai traha ku smak. Ta importante pa nos focus tambe riba e parti di produkshon. Ok, men nos tin ku wak tur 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 posishon, des nos ta ban pa e permit, nos ta ban pa e produkshon. Niun por keda afó. Ok, nos ta ban awor na number kuater, people development. Leaders become great not because of their power, but because of their ability to empower others. Yes, nan mester empoderá otro. Nos tin ku yuda otro hende pa nan tambe bai dilanti, pa nan tambe por ta eksitoso, pa nan tambe por logra nan metanan den bida. Yes, esei ta loke nos komo lider tin ku fasilitá esei. No wak solamente nos bienestar so òf pa e kompania so bai dilanti. Pa e negoshi bai dilanti. Pero e hendenan ku ta traha tambe tin ku bai dilanti. Ora e huntu nos tur ta bai dilanti. Pasobra si negoshi ta bai dilanti tur e hendenan ku ta traha ta mal kontentu, nan ta desmotivá. Ki bo ta kere ta bai pasa? Na momento nan ta duna mas di nan, nan ta duna lo mihor di nan, nan ta duna todo por todo, enton nos tur ta kuminsá sufri. Ok, nos tin ku yuda nan yega nan potensial, yuda nan ekipá nan pa nan bai dilanti, pa nan amplia nan kapasidat. Ok, pa nan tambe por bira lider, esnan ku tin mas mas tendensia i mas abilidat i nan ke bira lider, nan tur hende ke bira un lider, ke men ku haña e posishon di lider anto, pasobra nos mira nos tur tin influensia, nos tur ta lider riba un nivel òf otro, pero nos tin ku komo lidernan nos tin ku enkurashá i empoderá esnan ku nos ta mira ku e potensial ta mas grandi ku yuda nan desaroyá nan tambe nan abilidat di liderazgo. Esei nos ta yama reprodukshon, multiplikashon, kontinuidat. Pasobra nos ke pa ora nos mes no por tei, otronan por sigui ku e trabou. Bo esei ta e fout di mas grandi ku hopi lider ta hasi. Nan ta traha nan bena negoshi, Negoshi ta bai bon, eksitoso, masha ko, pero ora nan kai afó, nan bira mal òf nan fayesé, ayo, henter negoshi ta basha den otro, pasobra nunka nan no a traha riba e, tuma tempu pa forma un lider ku ta bai sigui ku e negoshi ora nan mes no t'ei. Ta bisa kinan success without the successor is not success. Bo mes tin, bo por tin éxito, bo tin un zorg pa bo éxito por sigui, sigui i sigui despues ora bo mes no t'ei. Ke asina bo ta reproduci bo mes den otronan. Esei ta people development. Esei ta multiplication. Esei ta empowerment. I nan nos mester bai. Ok? Bon. Anto ora nos yega na e people development aki, e tin un otro side effect positivo. Hendenan ta bira leal na bo. Pasobra bo a yuda desaroyá nan. Kòrda bo ta bisa ki nan people follow you because of what you have done for them personally. Esaki ta nivel kuater. Anto ora bo ta bai haña ese e efekto positivo aki ku nan ke ta, nan ta bira leal na bo, so nan sa kiko bo a hasi pa nan. Ok, bo ta bira leal pa un hende ku a yuda bo pa bo mehorá bo bida, pa bo bai dilanti. Ok, ki men nos ta mira e ora nos wak e stapnan di liderazgo, e nivelnan nos ta mira kon e relashon ta desaroyá. Na nivel uno, e miembro ta e mester sigui e lider. E no tin opshon. E tin ku siguié pasobra esei ta e posishon di lider a wòrdu poné riba dje. E ta un título di lider, di supervisor, etsetera. Hendenan ta sigui bo pasobra nan mester sigui bo. Na nivel dos, nan ta sigui bo pasobra nan ke sigui bo. Ya ta algu diferente kaba. Number tres, nan ta apresiá bo komo lider, atmirá bo komo lider pa loke ku bo a hasi pa e tim, pa loke bo a logra pa e organisashon, bo a demostrá resultado, bo a mustra ku tin potensial, éksito, kosnan ta bai, kosnan ta kana, nos ta bai dilanti, nos ta eksitoso. Na nivel number kuater, nan ta bira leal na bo pasobra loke bo a hasi pa nan personalmente. Nos ta mira ku e ta desaroyá kada bes ta bai un nivel mas haltu di relashon ku bo tin ku bo hendenan ora bo ta subi e e e treinan di e trapi, e laddernan di e trapi bai ariba. Pues, nos ta gana hendenan kurason i nan mente, pues tantu rashonal komo emoshonal, ora nos yuda nan crece personalmente. E liderazgo no solamente pa mente, mental of racional, pero emocional tambe, parti di curason, e parti di e relacion. People don't care how much you know until they know how much you care. Yes, nan tur dos a trobe den balansa, tur dos ta importante. Ok. Pregunta te cu awor, e ta duidelijk? Nos ta sigui, e ta logisch? Mhm. Ok. Bon, e último nivel ta lidera, di liderazgo de pinnacle. Ku esaki ta basá riba reputashon i rèspèt, manera nos a papia kaba. Um, akinan e e lider um, e ta yega na e nivel ei pasobra loke el a hasi, òf sorry, loke su reputashon, loke kon e ta, pa kiko ta, kiko e ta para p'e, kiko el a hasi den su bida, enton mi a bisa kaba e ta bai mas aleu ku solamente bo bida mes, e ta bai mas aleu over di bo, mas ku bo solamente bo bida, pa asta ora bo a muri, hende ta sigui kòrda bo komo un gran lider. Pensa pa abo, ken a invertí asina tantu den bo? Abo mes personalmente pa bo por ta eksitoso. Behalve bo famia, fuera di bo famia. Anto hendenan ei, si ta hendenan ku bo ta haña, bo ta mira, bo tin e rèspèt ei, e e atmirashon ei pa nan, nan ta un lider number sinku pa bo den bo bida. Oke? Anto di wak ki relashon bo ta tin ku nan. Klaro bo ta mira ku nan tin hopi influensia riba bo i nan pidi bo un kos bo ta kla pa yuda nan, pasobra bo sa kiko nan a nifiká pa abo den bo bida. Oke? Awor, nos ta papia masha nechi nos lidera otro, pero nos tin ku kuminsá na nos mes. Semper ta kuminsá serka nos mes. Nos tin ku guia nos mes promé. Ok? Esei ta promé lugá. It is where personal credibility is established. Nos mester tin credibilidad personal. Ok? Si nos no por guia nos mes, kon nos ta bai guia otro hende? Kon por? Bo por, bo por ta guia otro hende, bo mes bo no por guia. Yes? Ke men, pero esei ta e kos tambe di mas dificil pa nos guia nos mes, pa nos lidera nos mes. Self leadership is very difficult. Ok? Pasobra nos tin blind spots, tin kosnan ku nos no ta mira. Ok? Nos ta mira kos fo'i nos mes perspectiva. Eso ta kòrda bon ta nos ta nos mes den nos mente, nos nos mundo ta draai rond di nos. Pero no ta asina. Nos ta mira kos un perspectiva, ta nos perspectiva nos ta wak. Nos mester purba semper di bai en wak di otro hende su perspectiva. Pone nos mes den otro hende su sapato. Nos esei ta un blind spot ku nos tin. Nos mester por cambia es perspectiva ei. Nos tin inseguridadnan. Nos kada un tin inseguridatnan. Por ehèmpel, nos ta pensa, Ai, kiko nan lo pensa di mi? Oke, pero nos ta pensa ménos di nos mes. Nos ke pa otro hende bisa nos ku sí, bo tin balor. Pero no, nos mester sa ku nos mes tin balor. Pasobra nos tur ta úniko, nos tur ta spesial, kreá ku un propósito spesial. Oke, enton nos no tin ku limitá nos hendenan tampoko. Meskos ku nos no tin ku limitá nos mes. Tin bia nos tin ego. Ego ku ta un ego nos ta sinti ku nos ta superior riba otro, nos por miñó, nos ta miñó ku otro, of nos ta pensa ku tur kos ta drai rònt di nos. Sí, nan ta hendenan ku ta un ego, un ego out of control. Nos ta será den nos mes, nos gusta pone bisa ku no ta bo falta, no ta nunka ta mi falta. Ya, of kere ku bo ta indispensabel. Tur e kosnan ta ora bo tin un out of control ego i nos tur tin e kos aki te un sierto nivel. Hopi di nos tene bo e control, pero tin bia hopi di hende ku nos ta mira rònt nos no tene kon out of control, nos anda kuminsá bira arogante, nos no ke esei, i un karakter debil, un karakter, den kaso aki no ègt un karakter, mas bien un personalidat, ora bo ta bo ta bo ta bo ta compromise, bo no ta kumpli ku bo ta bo ta kumpli ku bo palabra, bo ta kumpli ku bo promesa, bo si un ta si, bo bo ta gaña, bo ta trose bèrdat, tipo kosnan ei ta un weak character, esei ta weak character, bo no ta un hende integro. Esei nan ta kos nos tin ku atendé ku nos mes promé ku nos por atendé ku otro. Yes? Mi mester tin un pregunta, e ladder ta funshoná solamente si e nivelnan ta sigui otro òf por yega kualke nivel sin e otro? No, bo no por yega e nivelnan sin e otronan, bo tin ku kuminsá bai di abou bai ariba, bo ta e ta build up, e nivelnan ta build up riba otro. Ke bo no por salta un nivel tampoco. Bo tin ku work your way up. Anto wanneer mi a bisa si bo cambia di trabou of si bo, bueno ya awor aki nos mes tin nos mes negoshi, pero si bo ta na trabou anto bo cambia di trabou bai haña un otro posicion, otro trabou, bo ta cuminsa atrobe from scratch, bo ta cuminsa na nivel un, bo bole bai, bo ta bai di influencia pa influencia, bo influencia tin ku crece. Yes? Ok. Esaki ta da un kontesta riba un pregunta ku mi haña. Ok, kon nos ta sigui liderá nos mes awor? Ha? Balornan ku nos mester tin, nos mester ta, atrobe nos ta ban bèk awor riba e mindset, nos mester ta sirbidó. Nos mester tin e mindset di un sirbidó, servanthood. Ok, leading well means serving others. Hopi bia nos ta realisá esaki, pero esei ta nos tin ku kambia nos mindset. Un lider ta un sirbidó. Si nos wak eigenlijk e palabra minister, Den nos nos pais aki nan ta yama ministernan mandatario. Nan ta manda, nan ta mandatario. Pero esei ta kontrali di e nifikashon di minister. Minister su nifikashon original ta un sirbidó. Ta p'esei bo tin ministerio. Un ministerio ta ei pa sirbi. Ministerio di Enseñansa ta ei pa sirbi e mundu di enseñansa. E manernan ku e jefrounan ku e alumnonan ku e studiantenan nan tin ku sirbi. Ministerio di GMN ta ei pa sirbi nos salú públiko, pa sirbi nos komo siudadano. Ekonomia, medio ta ei pa sirbi tur esnan ku ta den duna aktividat ekonómiko. Ha? Esei ta un minister, un ministerio ta ei pa sirbi. I es mas, na na ingles, e palabra ambtenaar na ingles ta public servant. Nos ta ei pa sirbi, komo lidernan nos tin ku sirbi. Anto greatness begins with self leadership, nos a mira esei ta p'esei nos ta papiando di nos tin ku maneha nos mes, lidera nos mes promé. Ok, nos mester tin un propósito. nos ke logra den nos bida. Let your why direct your what. No mester dikon nos ta bezig, dikon nos ke liderá, dikon nos ke ta lider, pa nos mes bai dilanti òf pasobra nos ke sirbi otro hende, nos ke yuda nan tambe bai dilanti. Ok, nos propósito mester dirigí kiko nos ta hasi. Integridat, nos a bisa kaba, integridat. Integridat ta live the life before you lead others. Nos mester íntegro paden. Ok, íntegro ke men bo pensamentu i bo hablar, bo palabranan i bo aktuashon, bo komportashon mester ta en liña, mesun liña. Bo pensamentu, bo palabra i bo akshon, komportashon mester ta den mesun liña. Loke bo ta pensa, bo ta papia i bo ta hasi. Bo por ta pensa un kos pero bisa otro anto aktua otro, ora bo no ta íntegro mas, bo ta hipókrita e ora ei. Bo ta pensa un kos, bo ta papia otro. Bo ta pensa un kos pero bo ta aktua otro, bo no ta íntegro. Nos relashonnan, ha, nos tin ku tin relashon ku hende pa tuma tempu pa nos hendenan, walk slowly through the crowd, papia ku bo hendenan, tuma tempu pa nan konosé nan, anto nos tin ku tin hopi tempu pa nos mes tambe, renewal, replenish yourself daily. Nos mester neglishá nos mes. Ta bon ku nos ta wak otro, pero nos por ta wak otro sin wak nos mes. Mesun kos, nos no por ta wak nos mes so sin wak otro tampoko, ha, atrobe balans. Nos ta bisa ora bo ta bai den un avion ta pone e maskara riba bo mes pa bo pala rosea prome ku bo por yuda un otro hende. Ta bèrdat, nos mes mester ta bon. Nos tin ku hasi self care, take care of ourself, tuma tempu, relahá, disfrutá, relax, sosegá, drumi sufisiente etcetera pa nos por ta un bon lider pa otronan tambe. E propósito pues di liderazgo ta pa nos duna balor na otro hende. Ya? Ok, nos tin ku hasi otro hende mihó. Nos tin ku yuda nan kita nan limitashonnan ku nan ta pone riba nan mes, enkurashá nan pa nan yega nan potenshal. Skucha hendenan, tuma tempu pa skucha, hasi pregunta, komprondé nan, hasi nan agenda bo prioridat. No solamente ami tin ku hasi mi kos, anto tur hende tin ku hasi loke ku ami bisa nan. Anto manera ku e ta mami ki mak mi bia lidernan ku tin asina ego, nan ta duna bo un afsprak, anto gewoon asina ta kansela afsprak op het laatste moment. Men tin respet pa bo tempu. Of di otro un banda, abo ta bezig ta sinti ku bo tin un kabo ku nan ta yama bo kon, ey bini mi kantor awor aki, mi mester bo awor aki. Hallo, mi ta bezig ku un otro kos ku pa mi ta urgente pa mi kaba. E respet. E prioridadnan. Ok, wak otro hende su prioridad tambe, respetá nan, kere den bo hendenan. Wak kon bo por yuda nan reach, alkansá nan vishon, nan metanan, nan plannan. No wak kon nan por fit den bo organisashon pa huntu nan por logra nan metanan, pero tambe huntu nos por logra bo meta dje kompania tambe bai dilanti. Nos mester kana mano a mano. Ok, nan tambe sta kontentu i satisfecho den e kompania pa nan por yuda e kompania bai dilanti. Si nan mal kontentu, si nan ta mal kontentu e kos ei no ta bai. Ok, help them until the vision is accomplished. Yes? Kòrda bon, liderazgo no ta over di e lider so. Het gaat niet om de lider. Ok, it's not all about the leader, it's about the leader together with the people. Un team nos ta forma. Pues, akinan un par di quotes interesante akinan pa atrobe enfatisa locual nos ta papiando. The true leader serves, serves people, serves their best interest, and in so doing will not always be popular, ah, pasobra no tur ora bo lo bo ta popular, may not impress, but because true leaders are motivated by loving concern rather than a desire for personal glory, they are willing to pay the price. Okay? Pensa un ratu. If you help people get what they want, they will help you get what you want. Mi ta yuda bo, bo tambe ta yuda mi. E ta mutuo. Nos ta yuda otro ban dilanti. Servant leaders should listen without judgment, be authentic, build community, share power, develop people. Tur e kosnan nos tin ku hasi. Mi sa ku ta hopi kos awoki pero mi ta por ta haña e slide nan bo lesa nan un tiki rustig atrobe laga nan drink dor e quote nan aki ok mi ta bai duna bo nan bo ta haña nan no worries pero nan ta importante. Ok, ora bo ta un servant leader, un ku ta sirbi, bo tin ku enfoká riba e otronan su nesesidat promé ku di bo mes, bo no laga bo mes atras si no, pero no solamente abo, pero wak e otronan, bo ta haña un long term approach pa leadership, ok, no solamente pa sierto situashon, pero ta un tempu bo ta sigui ku e prinsipionan aki over the long term, bo ta mira e frutanan ora bo ta un servant leader. Nos ta kambia nos mindset, nos ta ei pa sirbi. Ok, nos tin ku enkurashá otro hende nan su pensamentu. No nos mester arogante kere ku ta nos sa tur kos mihó. No, asei a habrí pa tende otro hende nan pensamentu tambe. Pasobra asina nos ta bai dilanti, mas versá, mas diversifiká nos ta, nos por mira kos di diferente perspektiva. Ok, fomentá konfiansa. Tin un mindset ku no ta egoista, no ta pensa riba bo so, anto yuda otronan tambe pa nan tambe desaroyá nan liderazgo. Nos tin ku honra otro, nos tin ku inspirá, Nos tin ku ta étiko, e ma ethics, ku men e ta bai mano mano ku integridat, ha, nos no ta hasi kosnan ilegal, kosnan bo e mesa, eseinan no ta étiko, ha, nos tin ku wak nos étika promé ku solamente ganashi, empoderá otro en bes di wak nos mes ganashi, yuda otro. No wak solamente tareanan, ok, pero hende, favor people, hende ta mas importante. Ta hende ta logra pa hasi kosnan, pa laga kosnan wòrdu hasi. A enfoká tambe fleksibilidat. Bo tin bo enfoke pa bo logra sierto meta, pero mester ta fleksibel tambe. Anto humildat, mas importante, pa nos no bira arogante òf egoista, nos mester ta humilde. Humilde no ke men bo ta pensa ménos di bo mes. Loke ke men ta bo ta pensa di bo mes ménos. Ta mira e diferensia? Humildat no ke men bo ta pensa ménos di bo mes, pero bo ta pensa di bo mes ménos. Bo ta pensa ménos sentro riba bo mes, riba bo mes, riba bo mes. Yes, bo no pensa ku abo ta ménos, si no. Ok. Mi wak si tin un pregunta akinan. Ok, no. No tin nada. Ta pa, ta parse manera tin algo nobo, pero no tin nada nobo. Bon, nos ta man sigui dar bai. Em, pues e kurason di liderazgo ta pa nos ta un lid, un sirbidó. Nos mester kèr pa hende, laga nan ta mihó, ah, nos ke laga nan tin éksito, nos ke Wak ora kon abo ta. Kon abo ta? Berdad bo ke yuda hende pa nan ta eksitoso meskos ku abo? How would you identify yourself in this process? What are what area do you need to focus on? Kon abo kon abo ta bai purba desaroyá mas e kurason di sirbidó pa abo por ta un mihó lider? Kon bo por kuminsá sirbi bo hendenan? Ok, e ta un algu di aktitut, bo aktitut. E por ta kontagioso tambe. So ora bo sirbi bo hendenan, guess what? Nan tambe ta bai sirbi bo. Abo ta sirbi nan, nan ta bai sirbi bo, ora bo tin mester nan lo sirbi abo, nan tambe lo motiva abo ora bo mester motivashon, so abo a motiva nan. Ha, e ta un algu di bo motivashon, bo mo ki motibu ta su tras. Ha, bo ke bo motivashon mester ta mi ke sirbi otronan, mi ke sirbi mi tim, mi ke sirbi mi mi kompania, mi organisashon. Anto e ta algu di bo balornan. Bo ta balora hende, Ha, bo ke agregá balor na hende, bo ke sirbi nan, desaroyá nan, esei ta e kurason di un lider. A good leader see their roles as that of a servant, facilitator, bo ta duna balor na otro, bo ta yuda e otronan pa ta eksitoso, ok, anto bo no ta hasiel ku yen fanfare, bo ta hasiel trankil, e frutanan ta bai pa nan mes. Esei ta un real, un berdadero lider. Nos ta mira kinan ora pues pa finalisá e parti aki pa nos drenta e parti di e e mindset un djis aki. Traditional leaders ta mira liderazgo komo un rank, un posishon. Pero nos a mira kaba ku no ta asina ei. Nos ta sirbi. Nos ke haña poder òf kòntròl. No nos ta wak tambe kon solamente resultado komo éksito. Nos tin wak e hendenan tambe ku nos ta desaroyá. Nos ta djis papia, nos tin ku skucha tambe. Ok, nos ta kere den nos hendenan. Mi tin un otro video mas tambe ku mi kier a usa pa nos mira un inspirashon den esaki. Bai share ku boso awor aki. Sometimes in life we search for opportunities. Opportunities of. Life change. Opportunities to have influence. And sometimes they Oh, sorry. fall right in our laps. Our daily lives are filled with moments of influence with those around us. To chart a course for someone's life that will change them forever. Being a leader isn't always about being out in front for everyone to see. Sometimes it's anonymous, quiet, compassionate, and thoughtful. Moments of leadership aren't always met with a fanfare, a spectacle, or pageantry. They're selfless and noble. They're inherent, instinctive. Authority doesn't always equate to leadership. A leader knows that teamwork is always better than going at it alone. And being reliable can carry more weight than any position or power. A leader goes the extra mile when you're tired and when it doesn't make sense to. But integrity is about doing the right thing when no one is looking. It's not about having all the answers, but taking what's in your cup and pouring it into someone else's that is less full. People follow those who are selfless and open handed. A leader sees the potential in someone and blows wind into their sails. A leader has the courage to say out loud what others are whispering and the humility to step back so others can grow. You go throughout your day hoping to unlock the potential in someone, hoping that something clicks. And sometimes the day ends wondering if any significant difference has been made, if any ground has been covered, if there is any tangible evidence of your investment. Or if it was just lost on those you've led. Yielding no return. There will be times when you feel like giving up on those whom you've led. When you think that all that effort, all the guidance and direction is all for naught. Please, don't give up on us. Even though we may not be asking for it, we are desperate for you to lead us. Because we are watching. We are paying attention. We're begging for you to keep going. Keep pushing. Keep pouring into us. We may not appear to be listening, but we are hanging on every word you say. Everything you do. You help us realize that leadership is something worth fighting for, worth running after. What we get is rich, and it's greater than any monetary reward. It's been said leadership doesn't happen in a day. It happens daily. And your influence on us will have ripples felt for days to come. Ok, dus ku esaki nos por a mira, bèrdat, ku lider ta duna e bon ehèmpel, e ta hasié ku su akshonnan, palabra tambe, ta papia, ta enkurashá, e ta motivá. Anto asta tin bia bo ta bira manera desmotivá, pasobra ta parse ku tur esfuerso ku bo ta hasi no tin fruta. Bo ta bayendo dilanti, ku hende nan ta skucha bo, pero na final nos ta mira, nan ta bisa, no, sigui, nos ta bes ta wak bo. Nan ta wak bo, nan ta wak bo komo lider, nan ta wak bo, nan ta bes ta wak, anke bo no sa, nan ta wak riba bo, nan ta wak bo akshon, nan ta wak ki bo ta hasi, nan ta siguiendo bo. Sin bo sa, nos ta influensiando, en nos tin ku sigui dal bai, anto kada kos ku nos hasi tin su influensia. Anto mi a gusta e pidi na final ta bisa leadership develops daily, not in a day. Nos ta mira e stap, e stapnan di e trapi ta desaroyá tiki tiki bo ta bai ariba. Leadership develops daily, not in a day. Ta di un dia pa otro bo ta bira un mihó lider. E ta tiki tiki dia pa dia nos ta keda krese i mehorá i sigui praktiká i mehorá. Ok, mi ta konfia ku esaki tabata tabata un inspirashon pa boso. Ok, boso ke wak e videonan bek. Sí, lo mi duna ora e link. Si ta riba YouTube, mi a haña e e videonan. Nos ta buska nan te ora maña. Ègt esun bon ku mi kier a share ku bosnan. Sí, ok, sí, klaro, mi ta bai duna e e linknan tambe pa e videonan. Alright, laga nos sigui, nos tempu sí ta bayendo aki. Para un ratu. Ah, mi kier sa. Ok, no, esakinan ta, um, mi ta pasa lia lia riba esaki, bo ta bai haña e slide, bo ta bisa kòrda bo no keda ri, um, no stens riba bo posishon, ya, kòrda bon nos ta traha riba nos, nos relashon ku nos hendenan. Esaki ta un par di pregunta, ora bo haña slide ta un par di pregunta pa bo evaluá bo mes. Kon abo ta? Kon abo ta rate bo mes riba tur e puntonan aki? Bo ta kere bèrdat den hendenan, den nan potenshalnan, bo ta enkurashá bo hendenan? Bo ta wak kos for di perspektiva di otro hende òf solamente di abo bo ta bes ta wak? E ta hasi bo un par di pregunta pa bo evaluá awor awor pa bo mes. Bo ta krea un un ambiente tambe di enkurashamentu. Bo ta midi bo éksito riba kuantu balor bo ta agregá na bo hendenan? Komo ta hasi esei? Esei ta e preguntanan pa bo evaluá bo mes awor aworó. Oke ora bo wak e slidenan bèk despues pa bo hasi self reflection. Ku nos ta sirbi otro, no nos mes. Nos tin ku praktiká pa sirbi otro. Nos ta, ora nos ta lider, nos ta lider trobe no solamente na trabou, na kas, tambe den komunidat. Tur e partinan ku nos por dediká na sirbi otro hende komo lider. Ora bo disdi na bo sirbi otro, komo lider bo ta sirbi otro hende, e suk e éksito di e tim ta bira bo éksito. Oke, so ora e tim ta eksitoso, abo ta eksitoso. Yes? Anto e punto aki ta hopi powerful na final aki. Organisashonnan ta eksistí pa sirbi. Punto. Lidernan tambe ta eksistí, ta biba pa sirbi. Punto. Nos ròl ta pa sirbi. Esei ta e servant leadership. Esei ta e mindset ku nos tin ku kambia. Ok, the servant leaders is servant first. Ok, it begins with a natural feeling that you want to serve as opposed to wanting power or fame or influence. Nos no ke poder of influencia of fama of of rikesa. Esei ta nos primordial nos enfoke, nos enfoke ta nos ke sirbi. Dor nos sirbi, den tur e konan ke lo bini despues. Nan lo bini despues, nan lo yega si. Ke nos tin ku balorá hende, nos mester ta humilde, nos ta hasi un review, nos mester skucha, nos mester konfia i nos mester ta konfiabel tambe, anto nos mester care. Tur e puntonan aki mi ta bai lia dor di nan pasobra mi ke sigui ku e mindset, bo ta haña nan pero atrobe ta gewoon just review loke ya nos a papia di dje. Ke nos mester kier pa nos hendenan? Awor nos yega na e mindset. Ta promé pregunta, kiko ta mindset? Kiko boso ta pensa? Kompartí un ratu den e chat, kiko ta mindset? Nos ta papia di mindset, kiko ta mindset? Kiko e ta? Nos a tende e palabra e hopi, pero kiko e ta en realidat? Mi ke tende un ratu serka boso. Hende tin idea? Niun hende? Nos ta ketu. Nobody, nobody. Aki nan mira, aki nan. Mindset. Uh, ah, no, así toch mi también no tabata mira. Um, values, norms, goals, aha. Uh, bo manera di pensa y mira cos perfecto, mindset e forma cu bo ta mira bo mes y proyecta bo mes y tambe a base cu bo, e base bo ta funciona riba dje pa tuma decision, yes. Loke bo ta kere aden, uhum, bo manera di pensa, bo beliefs nan, uhum, ability to see certain situations differently, e manera cu bo ta pensa over di algo. Exactamente, bo san tur a dal e clavo ri e, si, bo san dal e clavo riba su cabes. Exactamente, tur e cosnan cu bo sa bisa, esey ta loke ta mindset. Unico cos cu mi tin di agrega ta cu e ta un set di creencianan, un set di pensamentu cu bo tin, esey yama un mindset, ha. Bo por wak e dos manera, bo por mira un mindset con bo ta pensa, pero ta un set tambe, ta diferente cos cu ta forma bo creencianan, con bo ta pensa, con bo ta, con bo ta biba segun bo creencianan. Dus ta un set di kerementu of of beliefs, creencianan cu bo tin. Exactamente. Nos ta papia caba, sa bisa caba, con bo ta mira cos, loke bo ta pensa di algo. Por ehempel, bo ta mira e glas ta mitar yen of e ta mitar bashi. Con bo ta pens'e? Con bo ta mir'e? Bo ta pensa bo no por of bo ta pensa juist si bo ke bo por? Ta un mindset. Ami ta kere firmemente si bo ke bo por. Basta bo ke bo ta bai hasi lo mas maximo pa bo logra. Fe ora bo bisa bo por ya bo no ta ni purba te pa bo logra. Manera bo ta pensa asina bo ta. Shona esaki ta asina importante y asina berdad. Manera bo ta pensa asina bo ta. Pasobra tur kos den bida ta kuminsa ku un pensamentu. Tur kos ta kuminsá ku bo manera di pensa. Manera bo pensa asina bo ta. Manera bo pensa asina kosnan ta pasa den bo bida tambe. Asina kosnan lo bai pasa ku bo den bida tambe manera kon bo ta pensa. Pasobra manera bo ta pensa bo ta e aktua di akuerdo ku esei, anto bo aktua ta haña un reakshon. Aksi brengt reaksi. Bo ta pensa, bo ta aktua, bo ta haña reakshon. Dus bo ta pensa, bo ta aktua, bo ta trahando bo realidat, anto bo ta haña reakshon ku ta forma mas di bo realidat ainda. Dus manera bo pensa, asina bo ta, anto esei ta bai forma bo bida, ta forma bo realidat. P'esei nos ta bisa kinan, whether you think you can or you think you can't, you are right. Pues manera bo pensa, asina e kos lo sa sosode ku bo bèrdat. Yes? Ok. Mm. Ke men, un manera ami ta bisa tambe, of mi a tende un hende importante bisa, mi ta bisa, mi ta repiti, pasobra mi ta di akuerdo, bisa, as you wish. Si bo pensa bo no por, bo no por. Si bo pensa ku bo por, bo por. You're right. Esaki ta Henry Ford a bisa. Un otro manera di bisa e mesun kos ta, you can if you think you can. Or, di otro manera trobe, if you think you can't, you won't. If you think you can, you will. Si bo ta pensa ku bo no por, lo bo no ni purba. Pero si bo ta pensa ku bo por, bo ta bai hasié. Pasobra bo ta pensa ku bo por, kimen bo mes ta habri posibilidat, bo mes ta traha bo realidat ku bo pensamentunan. Oke, pues mindset ta bo propio bèrdat. Ta loke abo ta kere. Nos a bisa tur esakinan kaba. Ta bo aktitut pa ku bo mes i pa ku bo bida. Esei ta bo mindset. Kon bo ta mira bo mes? Ki bo ta pensa di bo mes? E ta kon bo ta atendé ku situashonnan ku ta reta bo. Ora bo haña un reto, bo ta pensa ora give up? Ai no, mi por e koke, e koke ta muchu difísil òf no ai ta un reto, ban p'e. Mi ta kere mi por. Mi por. M'a logra. Kon bo ta pensa? E ta bo filosofia di bida. Ok, ta bo mindset, ta bo balornan, bo sa un par di boso a bisa caba, norms, values, beliefs, tur eseinan, all of the above, e ta ser formá a base di bo eksperensianan. Sí, e sèt di bo pensamentunan, di bo kerensianan ta wòrdu formá a base di bo eksperensianan ku bo ta tin den bida. Hendenan ku a pasa dor di kosnan asina difísil, pero nan a logra, nan a superá, nan a viktoriá. Nan tin un mindset otro for di un hende ku por ta nunka a yega ku un kontratiempo. Na momento ku haña ku kontratempu ta bira ta mundu ta e kapa p'e. Pero hende ku a haña kontratempu a superá nan ta mira, ey mi por, esaki ta promé ni último, ma m'a logra den pasado lo mi logra awor tambe, dikon no? Mi tin abilidat, Dios a duna mi abilidatnan pa mi por usa pa bai dilanti. Oké? Ta p'esei nos ta bisa tur e kosnan aki, bo filosofia di bida, ki bo ta pensa, ki bo ta kere di bo mes i di otronan. Bo mindset, kon bo ta pensa ta determiná bo persepshon, kon bo ta mira kos. Manera bisa bo ta mira e glas mitar yen òf mitar bashí. I actually tin un kos mas, no importa si ta yen òf mitar yen òf mitar bashí, importante ta ku mi por yen'é bèk. Mi por bolbe yene atrobe, un otro perspectiva mas. Yes, e no di keda mitar bashi, ni mitar yen, mi por keda yene tur a bira yen completo. Mindset, percepcion, perspectiva. Bo mindset ta e fundeshi di bo expectativanan ki bo ta verwacht den bida. Con bo ta evalua y huzga algo. Ya, ta bo mindset ta e pone cu bo ta mira cu e bon of no bon. Ta abo ta pone un huzgamentu tras di algu, bo ta pone un balor, un nifikashon, un interpretashon a base di bo pensamentunan, a base di bo kreensianan, bo mindset. E manera ku bo ta mira bo mes ta determiná tur kos. Nunka lo bo no por surpasá bo self image. Si bo self image di bo mes ta te aki, bo nunka lo bo no por bai aktua i logra kosnan mas aki riba. Pasobra bo ta pensa di bo mes aki, bo ta keda logra te aki. Of menos. Mas ariba lo no. So esaki bo ta mira, esaki bo ta bai p'e. Esei bo ta kere, bo ta logra. Manera bo ta mira bo mes ta determiná tur kos, ta determiná bo logro, ta determiná kon bo ta desaroyá bo mes. Ta p'esei shona nos mindset, manera di pensa ta asina, asina, asina supermen, sumamente super, super importante. Ke si nos tuma un par di minuut awor aki pa analisá esaki. Mi tin un pregunta. Ki bo ta pensa dje ponensia aki? Bo por siña kosnan nobo, pero bo no por kambia bo inteligensia básiko. Kontest'é pa bo mes un ratu. Kontest'é pa bo mes. Ki bo ta pensa? Bo ta di akuerdo? Bo por siña òf bo no ta di akuerdo? Bo por siña kosnan nobo, pero bo no por kambia bo inteligensia básiko. Kiko abo ta pensa? Djis un ratu, duna bo un par di sekonda bo pens'é pa nos sigui. Pero nos kuminsá wòrdu ki ban traha riba nos mindset. Okey, ba pensa e koe ku bo bo ta ki bo ta pensa bo por siña kosnan nobo, pero bo no por kambia bo inteligensia básiko? Di akuerdo? No di akuerdo. Ban un par mas. Awor ki mi ke si bo por anto si bo tin un pita papel djis skibi algu nota algu number pone number un te ku seis sa number dje preguntanan anto skibi trai dje tras di unu si bo ta akuerdo of no di akuerdo a of n na a ta akuerdo n ta no di akuerdo number un bo a nase ku un nivel di inteligensia i esei no por kambia akuerdo o no di akuerdo. Bo a nase ku nivel di inteligensia esei no por kambia. Di dos, bo no por hasi masha kos pa mehorá bo abilidatnan básiko i bo personalidat. Akuerdo òf no di akuerdo? Bo no por hasi masha kos pa mehorá bo abilidatnan básiko i bo personalidat. Number tres, hende ta kapas pa kambia ken nan ta. Hende ta kapas pa kambia ken nan ta. Kuater, Kuater bon, akuerdo o no akuerdo? Kuater, Bo por siña kosnan nobo i mehorá bo inteligensia. Akuerdo òf no akuerdo? Bo por bo por siña kosnan nobo i kambia mehorá bo inteligensia. Sinku, Un hende sea tin talento òf no. Bo no por djis haña talento pa muzik, pa arte, pa skibimentu òf atletismo, etsetera. P'esei bo tin e talento òf bo no tin. Bo no por djis haña talento. Bo tine òf bo no tine. Bo ta hañi. Anto, mi abo no es no por zorg pa bo hañi. Anto number seis ku bo ta pensa di akuerdo òf no di akuerdo? Number seis ultimo, studia, traha duru, praktiká abilidatnan nobo, tur ta maneranan pa desaroyá talentonan i kapasidatnan nobo. Mi ta ripití, studia, traha duru, praktiká abilidatnan nobo, tur ta maneranan pa desaroyá talentonan i kapasidatnan nobo. Ke ki baña? Wak kon bas mester skibi un tot un tot met zes. Por lo general, la tromi no ke generalisá kompletamente, pero lo general wak pa bo mes. Si bo a bai di akuerdo ku unu, dos i sinku, si bo a bai di akuerdo ku unu, dos i sinku, i e por ta varia, por ta bo bo tin un par mas tambe òf ménos, pero no nada, pero por lo general si bo bai hopi di akuerdo òf mas tantu di akuerdo ku unu, dos i sinku, e ora nos ta bisa bo tin un mindset fiho. Si bo bai di akuerdo ku tres, kuater i seis mas tantu, tres, kuater i seis, nos ta bisa ora probablemente bo tin tendensia di tin un mindset di kresementu. Ok, awor kiko ta e mindset fiho? Kiko ta mindset di kresementu? Ban wak aki nan. Den un mindset di kresementu, hende ta pensa ku nan abilidatnan di mas básiko por ser desaroyá pa medio di dedikashon i trabou duru. Pues nan ta pensa ku bo serebro i bo talento ku bo a nase kuné ta djis e punto di salida, ta e komienso. Oke, ku bo por mehorá bo talentonan i bo serebro, bo inteligensia, etsetera, bo abilidatnan. E manera aki pues di mira kos ta krea un amor pa siñamentu i un resiliensia ku ta esensial pa gran logro. Oke, si bo ta pensa bèrdat ku mi abilidatnan por desaroyá, mi por desaroyá nan, si mi ta dediká, si mi hasi esfuerso, mi traha duru, mi por sigui desaroyá mi abilidatnan, mi talentonan, mi inteligensia por mehorá, si mi ban p'e siña kos nobo, dediká, traha, siña, hasi esfuerso, mi por mehorá nan. Esei ta un mindset di kresementu. Esei ta e señora aki, Carol Dweck, un profesor ku a skibi e buki Mindset. Oke, esei ta un mindset di kresementu. Al kontrario, un mindset fiho, Sa bula bai prome ku mi ta bueno, ta bon. Oh no, ara, loke mi ke bisa tambe ta ku si bo tin un mindset um, um, fiho, bo ta pensa ku bo no por kambia bo abilidatnan òf bo inteligensia, ke ta asina, bo a nase kuné, entos asina e ta, bo no por hasi nada mas kuné. Anto si bo ta pensa esei, bo ta pensa hopi bia tambe ku, hey, mi tin ku demostrá ku mi ta bon, pasobra mi mi tin ku laga sa ku mi tin un bon abilidad kinan ku mi a nase kuné, mi tin un bon talento, mi tin bon inteligensia, esnan mi a nase, pasobra mi ta kere mi por hasi nada verder pa bira mihó, mi tin ku demostrá ku mi tine, pasobra si no ta kere ku mi tine. Oke, esei ta si bo tin un mindset fiho, asina bo ta pensa, bo ta bay purba dimas di mustra ku bo ta bon en bes di ègt trata di ta bon. Ok, pero ora bo tin kresementu bo ta kere ku bo bo por desaroyá, bo por krese, bo por kambia, bo por logra eigenlijk loke ku bo pone bo mes pa logra lo bo por logra. Esei ta un mindset di kresementu. Aki nos ta mira algun kos. Mi pasa dor di tur di nan pa motibu di tempu, pero nos ta get di idea. Un mindset di kresementu ta bisa ku fout, fayo ta un chèns pa mi krese, siña for di nan i krese. Ok, no ta un limite, no ta un limitashon fout ta. Ah, mi por siña tur loke ku mi ke, basta mi ke mi por. Si ta kresementu. Retonan ta yuda mi krese, atrobe mindset di kresementu. Mi retonan, òf mi dedikashon i mi mi aktitut ta pone mi krese, ta yuda mi pa mi krese i i i sigui bai dilanti. Ok, en bes di bisa no mi no ke reto of bo ta pensa ah si mi por of mi por facil bo ta bisa ay no mi por no mi por e cosa bo ta purba tampoco esei ta un mindset fiho ok feedback ku ta constructivo bo ta mira como bo ta mira for di un mindset di crecemento ora nan ta critica bo bo ta mira como negativo bo ta sita for di un mindset fiho pasobra nan ta critica bo ata pasobra mi no ta bon suficiente mi ta pensa ku mi por bira miño Ta sea mi ta bon of mi no ta bon. Bo ta pensa ku tur kos ta fiho. Ora bo tin un mindset di kresementu, bo ta mira bo abilidatnan i bo talentonan, bo kapasidat komo algu manera un múskulo ku bo por desaroy'é, bo por train'é, e ta bira mas fuerte, e ta bira mas mihó, e ta bira mas grandi, e ta, bo sa, bo ta mehorá. Esei bo ta un un mindset di kresementu ku bo e ta algu ku no ta fiho, bo abilidatnan, bo kapasidatnan por, bo bo inteligensia por wòrdu Bo ta traina e ta bira mihó meskos un múskulo. Bo ta bai den un gym bo ta train. Pero si bo tin un mindset fiho, bo ta pensa ku bo abilidatnan, bo talentonan ta manera bo ta kolo e wowo, e ta fiho, e por kambia. Bo bo inteligensia por kambia, e ta fiho. Bo a nase kuné ta esei, ta esei bo tin, nada mas bo por kambia. Tin un mindset fiho. Oke, bo ta keda na loke bo sa so, bo no ta purba siña kos nobo òf hasi kosnan nobo. Oke. Pues un mindset di crecimiento ta pensa e cos aki. Si un cos no logra, als iets niet lukt, heb je niet gefaald, maar heb je geleerd. Ok? Um, John Maxwell tin un buki cu el a skibi ta dice, Sometimes you win and sometimes you learn. En bes di bisa sometimes you win, sometimes you lose, sometimes you win, sometimes you learn. Ok, dus si bo no a logra, bo no a faya, pero bo a siña for di bo fayo. Bo tin ku mira esnan atrobe mindset, kon nos ta mira e kos, e perspektiva. Fe ki perspektiva nos ta wak. Nos ta mira faya komo mundo a kaba, ai mi a faya, ai mi por, no. M'a faya pero mi ta ban p'e pasobra ora m'a faya ora mi sa kon mi no mester hasié, m'a siña for dje, ban p'e, ban p'e siguiente. Pasobra hendenan ku no ta hasi niun faya, niun fayo, niun fout, boso no ta hasi nada. Fásil, si bo no hasi nada nunka lo bo no faya tòg, si bo no hasi nada nunka lo bo no hasi fout. Pero esnan ku ta pensa ta hasiendo kos, ta nan por faya i ta nan por hasi fout i nan por siña for di nan tambe. Yes, failing forward tambe ta un otro kos ku John Maxwell a skibi, eksaktamente, mi a haña un komentario akinan. Yes. Ok. Um, mi kita esaki. Ya. Nos ta sigui. Mi ta pasa un video kòrtiku ku ta duna nos un par di bentaha di un mindset di kresementu. Ban p'e. Ok, nos mira varios bentaha kinan di un mindset di kresementu. Nos ta perseverá, nos ta sigui siña, nos ta sigui krese, nos ta biba ku otronan, nos no ta envidiá otro, nos ta juist yuda otro, nos ta selebrá nan éksito. Ah, ta un mindset kompletamente otro for di loke nos ta mira hopi rondó di nos. Yes? Den ban pa e mindset di kresementu. Ban wak awor, bisa mi kua di e paranan aki a wak bon un ratu, e paranan kada un nan dos wak tur dos kinan ta hasi. Enton bisa mi kua tin e mindset di kresementu. You know I can be found living all alone Hanging all around Oh please please telephone Don't be cruel To a heart that's true Yo baby I made you mad Something I might have said You took all around Oh the future looks bright instead Don't be cruel To a heart that's true I don't want no other love Baby it's just you I'm thinking of You know I can be found Standing all alone You can come around Oh please please telephone Don't be cruel To a heart that's true I don't want no other love Baby it's just you I'm thinking of Yeah Ollie Take it away Ollie You know I can be found Living all alone You can come around Oh please please telephone Don't be cruel To a heart that's true To a heart that's true Yeah yeah I said yeah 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 oh yeah yeah ah, yeah yeah Ok, mi ta kere ta basta duidelijk toch kua tin e mindset di kresementu. E otro tabata gewoon keda ya banda. Anto mira, el a keda te aya, el a keda asina limitá na su ku su mindset fiho, el a keda limitá te na e rand di e stul, of ta mi sa un stul mi ta kere, en por asina den otro ta enjoy life. Otro ta baila hasta den mat. Ami ta sa mes ke paranan aki por hasi tantu moveshon, habri kabes, habri bala, tantu kos. Pero tabata gewoon enjoy, bai p'e reto, ban pa kosnan nobo, disfrutá. El a move henter e área, bai bin, bai bin. Otro keda limitá tene pida i a bandanan so ke men un un diferensia gewoon di dia i anochi. Ta konfia ku bosnan a enjoy. e e paranan aki tambe. Ami a hari masha. Ah, ok, nos ta ban sigui. Ok, esaki tambe ta un otro un punto tambe di nos mindset. Most people are about as happy as they make up their minds to be. Wak, nos tur tin problema, problema den bida. Nos niun no tin un bida perfecto, ok? Laga nos ta honesto ku otro, franco, nos niun nos bida no ta perfecto. Aunke Facebook e laga bo pensa ku nan nan bida ta masha perfecto mes, pero mm mm. Nos niun bida no ta perfecto, pero esei no ke men ku nos no por ta felis. Nos por ta mes un felis ku nos mes disidí ku nos ke ta. Pasobra felisidat no ta nifiká ku tur kos mester perfekto. Felisidat ta ku abo mes ta hasi pa bo ta felis. Manera mi tin un amigu di mi dor ta bisa mi, Ai no, mi no tin un pareha, ai no mi tin mi pareha laf homber, ai no mi no tin pareha, ora mi tin un pareha lo mi hasi kiko, lo hasi kiko, ora mi tin un pareha lo mi. Pero dikon bo ta wak te ora bo tin un pareha? Awor ki bo mes tambe bo so tambe por hasi bo bida dushi, hasi kos, bai eksplorá. Awor ki bo tin libertat bo por hasi yen kos. Ora bo tin pareha bo sinta enjoy huntu, bo por hasi otro kosnan, pero bo wak te ora bo hay un pareha pa bo ta felis tòg? Ke men felisidat ta den nos mes man. Nos no ta bai yega un felisidat di tur kos perfekto, esei no ta eksistí. Den nos mes tin ku pone nos mente, nos mindset pa nos ta felis, hasi nos, make our own fun, Make our own happiness. Ok, kon nos ta kambia nos mindset fiho awor? Nos tin ku enfoká riba henter e trayekto, henter nos biahe. No wak solamente e meta, anto nos ta asina enfoká riba e meta ku nos ta enjoy e proseso di kresementu. Nos tin ku enjoy along the way, wake up, smell the roses along the way. Ha, enjoy e journey, e biahe. Inclui e palabra ainda. Mi por e cos ei ainda, pero mi sa cu mi por bay siña. Maske basta mi pone mi esfuerzo, mi dedicacion, mi ta bay p'e, lo mi por siñ'e. Mi por e ainda, pero mi ta na caminda pa siñando. Lo mi sabi asi, lo mi por e. Awoki ainda mi por, pero mi ta bay logr'e. Ok, ta totalmente diferente bisa mi por. Mi por ainda. Anto pone bo atencion riba bo palabra y bo pensamentonan. Pensa positivo, papia palabranan positivo, edificante, no destructivo. Pasobra pensamentu ta bai den bo actuacion, den bo accion ta bai actua, ta baña bo ta haña bo reaccion, ta haña bo resultado. Yes, men watch out con bo ta papia cu bo mes, con bo ta pensa pa cu bo mes. Bo ta papia hopi negativo, palabranan negativo, destructivo pa cu bo mes, pensamentonan negativo en bes di positivo, cambia nan. E nan e ta cuminsa den nos mente. E nan tur cos ta cuminsa. Ok, ora bo a para di ainda. Er is een groot verschil tussen ik weet het niet en ik weet het nog niet. Ok, mi ta siñando, mi por bai siñ'é, mi por. Pasobra tur ko pensa, pensa ora tur kos ku bo por awendia bo no ta por un tempu tòg. Entonces no lo bai ta ku e kosnan ku awe bo por, lo bo por despues, basta bo tuma bo tempu pa siña. Nos niun no a nase ta kore outo, por ehèmpel, tòg. Nos niun no a nase ta kana, pero nos ta kana, tòg. Dios kis pa duna bo idea. Strategia pa nos desaroyá nos mindset di kresementu. Uno, wak frakaso den lus diferente, nos mester kaba nos por siña for di nos frakasonan. As a matter of fact, de facto ta esei ta e úniko manera pa nos ègt really siña i krese. Nos tin ku faya pa nos krese, pa nos siña for di nos fayonan. Purba, faya, anto sigui bai dilanti. Siña for di dje, no, purba, faya, siña for di bo fayo, anto sigui bai dilanti. Ta riba bo self awareness, konsiente di bo mes. Bo mester ta konsiente di tur e kosnan bon ku bo tin, no wak solamente e kosnan malu. Nos ta gusta wak e kosnan malu di nos mes. Ok, fine, nos tin kosnan malu, nos mester ta konsiente di kosnan malu. No pensa ku nos so ta la ultima Coca Cola en el desierto. Nos ta tende, nos niun no ta la ultima of el ultimo Coca Cola en el desierto. Nos ta all of that. Nos ta tur kos ta drei rond di nos, no. Pero di otro banda nos tambe tin kos bon ku nos ta wak di nos mes. Realisá kuantu kos bon, punto fuerte, abilidatnan, kosnan ku nos ta bon den dje, talentonan, donnan ku nos tin, ku nos tin pa duna e mundu rònt di nos. Puntra otro hende rònt di bo, esnan mas serka di bo, kiko ta e kosnan bon ku abo tin si bo mes no ta mira nan den bo mes. Sea kurioso, meskos ku mucha, mucha ta kurioso, nan ta keda puntra bo dikon, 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 nos ta mester asina, nos mester sa dikon, puntra dikon, hopi nos ta puntra. No, puntra pa bo haña sa, asina bo ta siña, asina bo ta krese, asina bo ta bira sabí, asina bo ta desaroyá bo inteligensia. Sigui siña tambe semper, nunka nos sigui, nos ta stòp di krese den e mundu aki te dia nos muri. Ban pa retonan, no no bisa no na un reto, ay no ami por, no no ami ta bai, no no ami no. Hopi hende sa na no miedu di yen kos ku nan mundu ta bira asina chikitu. Bo mundu ta bira grandi ora bo tin mas kurashi pa ban pa reto, ban pa purba kos nobo, hasi kos diferente. En bes di bisa no. Bisa new opportunity. En bes di no, no, new opportunity. Nueva oportunidad. Wak e asni. Cambia nos mindset. Celebra otro hendenan, no envidia. No wak como competi. Nos ta den mundo aki pa competi cu otro. Nos ta pa yuda otro, traha cu otro. Caminda bon por, ami por. Loke bo no sa, ami sa. Loke mi no sa, abo sa. Nos ta pa yuda otro. Selebrá otro su éksito. Biba ku e otro. Nan ta biba ku bo, nan ta yuda bo, nos ta ban huntu dilanti. Anto biba bo aktitut nobo di bo mindset di kresementu. Bai p'e. Kuminsá bira mas konsiente di nos mindset di kresementu. Anto ora nos tin mindset fiho, skrap'e, realis'é, ah no, esaki ta un mindset fiho mi ta pensando fe dje awor, laga mi kambi'é. Laga mi ban p'e mindset di kresementu. Ok, mi no tin hopi hopi tempu, pero e ora mi ta kere mi ta bai mustra e video aki, eso ta un video hopi inspirativo, anto e otro un puntonan, lamentablemente no tin mas tempu, pero lo boso ta bai haña nan den e den e slidesnan si, Anto, of no, mi, e video lo bosan bai wak, no, mi, mi, no, mi, mi ta laga e video, bosan ta bai wak e video despues, mi ta pone como link, laga mi toch purba um, pasa door di algun slides mas, mas mihó. Te men, no, kòrda bo nos tur kos ta kuminsá ku nos pensamentu. Wanneer e pen aki un tempu no ta eksistí, ta un hende a haña un idea di, ey, ban wak un kos ku nos por skibi algu kuné. Promé a kuminsá ku potlood, despues a bira pen. Tur kos ta kuminsá ku pensamentu, tur kos rònt di nos un tempu ta ta un pensamentu den su mente. Yes, men nos tin wak nos pensamentunan, nos ta bira palabra. Nos bisa bo, bo, bo pensamentu, bo palabra, bo aktuashon, ha? Palabra ta bira aktuashon, ak, akshon ta bira hábito. Hábito ta forma nos karakter, nos personalidat. Anto nos karakter, nos personalidat ta mustra nos, ta bira nos destino. Men dje importante ta kuminsá ku un pensamentu pero ta bai determiná asta bo destino di bo bida. Dus laga nos pay attention, no paga tino ki nos ta pensa. Tur kos ta kuminsá ku pensamentu, un bes esei kaba. Loke nos pensa ta determiná ken nos ta. The way you think is who you are. Nos a bisa e filósofo grandi, mi ta kòrda su nòmber, mi ta Anyway, mi ta puru pensa su nomber. El a bisa, I think, therefore I am. Mi ta pensa, ta p'esei mi ta. Dor ku nos por pensa, nos ta hende. Dor ku nos ta pensa, nos sa ku nos ta eksistí. Anto, di manera nos ta pensa ta determiná ken nos ta. Anto, ken nos ta ta determiná kiko nos ta hasi. Pensa ta bira nos akshon. Nos pensamentunan ta determiná nos destino. Nos ta bisa kaba. Anto, nos destino ta determiná nos legado. Ki nos ta laga atras na e mundu akí pa esnan ku ta bini despei nos? Nos sa tòg, hendenan ku ta subi bai den tòp no ta pensa meskos ku hendenan ku ta pensa ku ta keda chikitu i bònan tòg. Nos bisa, if you want to fly with the eagles, you cannot scratch with the chickens. Bo por ke ta raspa i bou ku galiña si bo ke bula bai ku águila ta bula riba ta mira e big picture, ta mira djariba ta mira tur kos, otro fe ora bo ta keda i bou, wak i bou i bo bringa ku otro i bou, bo ta keda den un nivel hopi abou. Ok, esnan ku ta bai den top ta pensa otro fe hendenan ku no ta no ta bai den top. Nan mester tin e pensamentu di kresementu, mindset di kresementu. Anto nos por kambia nos manera di pensa. Esei bo mester konvensé bo mes, bo por kambia bo manera di pensa. Bo no tin ku keda asina e manera bo a nase, bo por kambia. Nos mester tin un mindset kreativo. Ok, nos por mira opshonnan i haña kontesta. Kimen nos tin ku mira ku tin mas opshon den bida. Ok, semper tin un kontesta. So, esaki ta un kos importante shonnan. Semper pa tur problema den bida tin un solushon, tin un kontesta. Por ta ami no tine, por ta abo no tine, pero un hende tine si. Mi tin ku bai na hende korekto pa duna mi e kontesta korekto, pa duna mi e solushon korekto, pero e solushon t'ei. Anto si mi ta kere ku tin e solushon ei, ku mi ta kere ku tin kontesta, mi ta buska pa mi hañ'é. Si mi kere ku no tin solushon, mi ta ni buska te pa mi hañ'é. Yes? Anto no solamente semper tin un kontesta, pero tin mas ku un kontesta. Esei tambe ta un bèrdat, shonnan. Tin mas ku more ways that lead to Rome. Verschillende wegen die naar Rome leiden. Tòg semper tin mas manera pa hasi un kos. Wak Samsung, wak iPhone. Tur dos ta telefònnan, tin diferente manera di operá, pero ta telefònnan tur dos ta, tò? Semper tin mas ku un. No solamente tin kontesta, pero tin mas ku un kontesta. Bo tin opshon, bo por skohe. No, no keda semper un kontesta anto bo tin buska te ora mi haña esun. No. Si mi haña esun e mi por haña un otro si, tò? Òf mi ta haña un, si mi ta haña un miyon. Tin mas ku un kontesta. Kere ku tur kos i tur hende por bira mihó, shonnan. Ta importante, nos por kambia, nos por bira mihó, nos por bai dilanti. Ok? Creativity is changing the question from is there an answer? to what is the answer? There's always an, ningun puntra si tin un kontesta. Tin un kontesta, mi a puntra bo kiko e kontesta ta, anto ban buska pa mi hañ'é. Bo ta mira ta un mindset kompletamente diferente. Akinan mas kreativo. Ah, tu mindset. Bo tin ku kere ku tin solushon i for bo bai buska nan, sino bo no ta haña nan. No pone un límite riba bo ekspektativanan. Ok, no limitá bo mes. Anto, mi ta bai sera ku esaki, abundansia. Mindset di abundansia ta importante. Nos tin ku skohe pa kere ku tin mas ku sufisiente. Sho na e mundo aki, no, planeta Tierra tin tur kos ku nos mester den dje. For di komienso ku e mundo aki a wòrdu kreá, ku ta tin middeleeuwen, ku tur e konan nos a bin te ku awoki, siglo bintiun, binti, si, siglo bintiun. Sho na mira kuantu, kon planeta Tierra a produsí kuminda pa nos tur, tur nos antepasadonan ku nos ante ante antepasadonan tur a kome tòg, nos tambe ta komiendo te ku awoki tòg. E e distribushon di e e e kosnan no ta bon tur ora, pero tin sufisiente pa tur hende den mundu aki. Esei nos tin ku konvensé nos mes, tin sufisiente, tin oportunidat pa tur hende, no tin skarsedat. Si nos kuminsá pensa abundansia ku tin mas ku sufisiente di loke nos mester, nos ta kuminsá bisa sí i sí, pasobra nos sa ku tin. I si awor ki no tin, mi ta pensa ku mi ta hasi na kaminda lo mi haña, pasobra ta bai tin, tin sufisiente. Dios a krea na abundansia. Nos wak ora un palu duna fruta, tin fruta na abundansia. Nos ta haña fruta, nos tin un parti, nos nos no por kome, nos no por kome tur e frutanan. Ok? Si nos ta pensa un mindset di skarsedat, nos ta pensa no tin sufisiente, nos ay nos no nos no por, no, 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 mi por duna bo, so mi mes si mi duna bo un tin pa mi mes. No, tin sufisiente pa tur hende den mundu aki, shonnan. Si bo skohe perspe, depende ki perspektiva bo skohe di mira ku tin hopi òf no tin hopi, ta determiná den ki mundu bo ta biba. Bo ta biba den un mundu di skarsedat òf bo ta biba den un mundu biba den un mundu di abundansia. Yes, anto ora tin abundansia bo ta bisa si, e ta eksitante. Pasobra bo mester tin kreatividat pa kosnan nobo. A ke para? Kosnan nobo lo bai e ta ta exciting, otro tabata kara zuur takli. No, no, keda liwa ya banda nan. Ora bo ta mira abundansia ta ekspandé, bo ta amplia, mas abundansia ta bini serka bo, mas bo ta haña i mas i mas. No tin límite. E ta retá bo, bo ta kuminsá buska kosnan nobo, kamindanan nobo, opshonnan nobo, pasobra bo ta kere ku tin mas. Anto ora ta, ora bo haña un sí na kaminda bo ta sigui, along the way bo ta haña mas sí. Van het een komt het ander, tòg? Van het een komt het ander, bo ta sigui haña mas sí. Anto awor si mi ta bai ser as dos seis ora en punto a bati awor aki, ora bo tin a final e e opuesto. Si bo tin un mindset di scarsedad bo ta bisa no, pasobra bo ta kere ku no tin sufisiente pa tur otro, pa tur hende, tòg? Anto ora bo bisa no, bo ta keda te einan, bo bo no tin oportunidad nobo. Ora bo nos tin ku bolte, en bes di no, bisa nobo, new opportunities. Ban pa bo si bo bisa no bo ta keda einan, bo no ta bai wak nada nobo, nada otro, bo bisa no, no ta no, tòg bo keda te einan. No ta fásil, pasobra bo no di hasi nada mas, bo bisa no a kaba, mi no di hasi nada mas, mi no di bai niun kaminda, m'a keda einan, no ta no. Pero mi bisa si, mi di ku ban wou, make it happen, mi bisa si, ok, ban p'e awo. Ta enteramente otro, tòg? No ta masha konfortabel mi, bo ta keda den bo comfort zone. E ta familiar, e ta konosí, mi sa, no, mi ta bai p'e no, mi ta keda ku loke mi tin, ya, loke mi sa kaba. Pero si bo keda hasi mesun kos, bo ta keda haña mesun resultado tambe, bo ta bin kambio, bo ta bin adelanto. Ok, tin bia hopi hende tin esnan tantu miedu di pèrdè loke nan tin, nan tin mas miedu di pèrdè loke nan tin ku nan tin e gana di haña kos nobo ku nan no tin ainda. Nan ta keda pegá einan, nan no. No ta gañá bo, ta parse mas safe, pero no ta asina. Bo bo tin ku bo sa ki tende e buki òf lesa e buki Who Moved My Cheese? Pa buska pa bo lesa. Bo por haña asta un video di dje riba Google. Google e Who Moved My Cheese, e buki ei. E ta bisa no keda einan, tin new cheese, tin new cheese, bai sali bai afó bo ta mira kosnan nobo ku nunka bo yega mira. Tin kos nobo ei afó en bes di bo bisa no, bo bisa sí, bo ta habri oportunidat pa kosnan nobo. Ok, boshonan tin net un kuater slide nan i so mas, um, pero mi ta respetá nos tur su tempu, awor ki seis ora bati, ke men nos no ta bai haña nan, ta mas un par di kos subi, nan ta manda un par di quotes, pero boso no ta bai haña nan i e video ultimo tambe ku mi no haña chèns di mustra, boso no ta bai haña nan tur. Mi ta konfia ku e tabata útil pa boso, esaki nan ta un par di e quotenan, pero mi kier a djis kaba si ku e parti aki pa bo evaluá pa bo mes. En bes di pensa no tin niun manera, bo semper tin pensa tin un manera. Kiko ta e mihó manera? Si akaso tin un den bo bida ku bo ta pensa ku no tin niun manera, Pensa ora i si kiko kuminsá brainstorm kiko si mi por hasi pa traha un kaminda, pa traha un manera ku mi por mira algu bai diferente. No keda pensa no tin niun manera. Kuminsá pensa kon si, ki otro manera si mi por logra. Ha, kuminsá apliká mindset di kresementu konsientemente, loke nos a siña awe. Anto ban p'e, nos por, shonnan. Bo ke, bo por. Esei ta e mindset, bo ke, bo por. Anto kiko mas? Bo tin un biahe eksitoso bo dilanti. Pone den práktika loke bo a siña, sigui ekspandé bo abilidatnan di liderazgo, sigui bai p'e, sigui krese, sigui siña, sigui desaroyá e lider ku tin den bo. Bo tin potensial pa ta lider. Bo tin potensial pa influensiá otro. Anto si bo mester di mas training òf coaching workshop, bo por yama mi na mi website, angelcorazol.com, òf riba Facebook, riba LinkedIn, riba Instagram tambe, Angel Corazol. Mi number di telefòn, si esnan ku ke yama mi alsnog ainda pa si bo tin pregunta. Anto, sorry, anto mi email tambe si bo ke tuma kontakto ku mi.